Orjan. Nipaa qanoq ippamita. Malinnaasut sineriammit nipaa tusaasinnaavisiuk? Tusaasinnaanerpaannga, neriuppunga. Soorunami. Yes, nipaa ikippoq. Aammaluunniit tassa sungiusimannginnamikku inuit amerlanerit tallimanut taamatut naapisitsinissaq. Nå. Inuit suli issaalaarneranni uani eqqissivilluta persuarsiutiginagit immaqa aallartisalaarutta. Sineriammi aamma malinnaasut arlaqartut massakkut takusinnaavara malinnaalereersut. Kaffeqarluni teeqarpoq. Arlaannik oqaalaarusukkussi tamassa. Aallartisalaassavara imatut naatsumik taallugu tikilluaqqulaarniarlusi ullumikkut killiffissiunertalimmik imaqartilaarniarlugu uanga Naleqqamut ilaasortanngoramik 18-imi maannamut aqqusaarsimasagut tikillatsialaassagakkit. Imaanngilaq taava Naleraq sinnerlugu suna tamaat ingerlatissagaangat, kisianni soorunami aamma siulittaasunngornikuunera ilutigalugu taanna avaqqunneqarsinnaanngilaq. Kisianni tikilluaritsi taavalu ullumikkumut oqaluuserisassagut una naatsunnguamik aqqusaapallalaassavara, tassa soorlu aatsaat oqartunga 18-imi 22-mut aqqusaakkat iserfigilaassavakka. Nalunngilippara Naleraq 18 sioqqullugu aamma oqaluttuarisassartalik, kisianni taanna tikillattaalaarumaarpara. Taavalu ataatsimeersuarsimanerput iserfigillatsialaassavarput, tassanilu aamma siulersuisuunerit nutaat tikissallugit. Danmarkimi Folketingimi qinersinissaq kikkut tamarmik oqaluuserivaat Danmarkimi, maani aallartisalereerpoq aamma, taamaammat aamma uagut tikillatsialaassavagut ullumikkut. Taava ullumikkut tikikkusutarput tassaassaaq aamma apeqqutit maani inersuarmi apuukkusunneqartut immaqa aamma sineriammik. Tassani Juno qujanartumik ikiutaassaaq apeqqutit malinnaavigilaarlugit aamma periarfissaqarluni. Tassa imaappoq ullumikkut livernitsinni apeqqutit pisarnermisut apuussorsinnaavasi, kisianni uannut toqqaannaq ullumikkut takkutissanngillat, uani Juno immaqa aamma Kiista alakkartillattaassavaat sorliit immaqa oqaluuserisatsinnut piffissaanersut immaqa taava ataqatigiissalaarlugu. Taamaammat tikilluaritsi, taava ingerlaannaruma immaqa tullianut. Immaqa siullermik taalaarukku qanoq ingerlasimanersoq qinersineq, tassa qulaani isigisinnaasarsi, tassaavoq Inatsisartunut qinersineq. 18-imi uanga qinigaaqqaarama taavalu 21-mi qinersisoqarmat Inatsisartuni ilaasortagut nikissimanngillat, tassa sisamaanikuullutik sisamanngoqqippugut, tassanilu ataaseq nikinnikuusimanera maluginikuullutigu. Ullumikkut tassa sisamanik Inatsisartuni ilaasortaatitaqarpugut. Malugisinnaasarsi immaqa annerpaaq Naleraq kommunini siuariangaatsiarsimavoq. Tassa qinersineq sioqqullugu Avannaata Kommunianiititaqarnikuulluta. Massakkut 21-mi qinersinermi Avannaata Kommuniani, Qeqqata Kommuniani, Sermersuup Kommuniani, kommunini ilaasortaasitaqalerluta. Taava alleq una Folketingimut tunngasoq, tassani aamma takuarput qujanartumik siuariarluni Naleraq. Sooq ukua oqaluuserilaarpakka, tassa aallaaveqarami ukiuni kingullerni ulapputigisimasagut imaannaanngitsorujussuaq aqqusaarnikuullutigit. Immaqa oqaruma pingasuinnanngukkuluulluta. Hans Enoksen siulittaasoralugu, Jens Napaattooq uangalu Inatsisartuni ilaasortatut sulinitsinni imaannaanngitsorujussuaq aqqusaarnikuusimagatsigit. Siulersuisuunerit aamma tikillatsialaassavakka uani, tassa oqartoqarsinnaavoq ukiuni kingullerni Naleraq qiviaraanni ukiut arfinillit ataatsimeersuarneq ingerlannagu ingerlarsorusaartoqarsimasoq. Taanna artornarsimaqaaq naggammut, taamaammat aamma ataatsimeersuarnerput iluaqutaasimasorujuulluni nukinnik nutaanik pilersitsinikkut aamma qisuariarfittut ilaalluni. Kisianni 18-imiit 22-mut qiviaraanni aallartiffipput. 2018-imi qinigaaffipput aallartilluaqaaq. Amerlatsinnikuullutik 16-imiit 18-imut tassani qinersinermi Naleqqami Inatsisartuni ilaasortat. Oqaraanni qinigaaffik aallartilluartoq tassa imatut isumaqarpoq. Qinigaaniutaa uanga assersuutigalugu aningaasaqarnermut naalakkersuisutut inissippunga. Tassa Naleraq naalakkersuisooqataalerpoq. Taava sivisunngitsoq paasivarput isumaqatigiissutaasimasoq pimoorunneqanngitsoq taamaasillunilu aamma uagut naatsorsuutigisarput neriorsuut pimoorunneqanngitsoq nunarput akigineqarluni tuniniarneqartoq akuersaaruminaatsutut inissisimaffigalugu Naleqqap naalakkersuisooqataajunnaarpugut. Kisianni taanna kisiartaanngilaq, arlaqarput uani aporaaffiusimasut qaleralinnut akitsuut taamanili eqqartulerparput. Procentimik appartinneqarpoq 19-imut aningaasanut inatsimmi. Neriorsuutaalluni ukiut tamaasa procentimik appassasoq nulinngornissaata tungaanut. Taanna soorunami naalakkersuisooqataajunnaaratta aamma malinneqanngitsoq eqqaamavarput. Taava ataasiakkuutaat uani partiimi sorsuussutigisimasagut tikinngikkaluarlugit taasinnaasara tassaavoq tamatigut Naleraq suleqataasarnermigut sunniuteqarniarsarisarnera avaqqunneqarsinnaanngitsoq. Kisianni isumaqanngitsoq uagutsinnut akigaluta. Taamaammat aamma malunnarsimalluni Naleqqami politikkikkut oqariartuutit nuannarineqanngikkaangata iluarnerusartoq partiinut allanut tusarnaarunnaaginnarluni. Kisianni aamma paasisimagaat tunngavilersortuaannarnerput avaqqussinnaarpianngikkaat. Taamaammat Inatsisartuni illuatungiliuttunngoratta sakkortulaamik taamatut inissisimanerput aallaaveqarpoq. Ulluinnarsiutit isorliunerusunut aammami isertitakkaanut akunnattumik isertitallit taavalu isertitakinnerit ulluinnarsiutaat aallaavigalugit suliaqartarnerput. Taava uani allassimasara tavlemi tikilaarusuppara ullumikkut aamma takusinnaagatsigu qaqinneqallattaalaartoq. Tassa oqaatsitta ilinniartitaanermut atorneqarnerat aningaasat kingullermi qaqinneqallattaavoq Naleqqamiit. Annerusumik oqariartuuteqarfigineqarnani partiini allani. Ullumikkullu takusinnaasarput tikisitat ulluinnarsiutaat tikinneqarmata qaqinneqarsinnaanngorsimasoq. Tassa imatut isumaqartillugu kalaallit pisariaqartimmassuk oqallisiginissaat pisariaqartissimanngilaat. Kisianni tikisitat qiviaraanni ajornartorsiormatagaarput taakkua qallunaatut oqaaseqarnerminnut iliuuseqarfiginiarpaat. Taanna tupinnalaartorujuuvoq qanoq pingaartitsigineraat allat nunatsinni qanoq taama misigisimanerat danskisut ilinniarneq massakkut qiviarusulerlugu taakkununnga. Ila soormi kalaallinut nalimmassarutsigu ilinniartitaaneq ulluinnarsiutitsinni taasartakkagut. Qularutiginngilara taanna Inatsisartuni qaqeriataassagunikku massakkut naalakkersuisooqatigiittut uagut aamma ilalerumaaripput taanna iliuuseqarnissaq. Taava 2021-mut qinersineq tikillugu oqariartuut atorneqartoq allannguisa. Qineqqusaarutitsitut oqarluartaarutitut taanna uagut atornikuunnginnatsigu nuannertorujuugaluarpoq taanna atorneqalermat. Taavalu qinersinerup kingorna allanngortoqangaatsiartoq uagut Naleqqami aamma malugaarput. Kisianni aamma maluginiakkatta ilaat qinersinerup kingorna qammaasarneq soorunami ajunngitsorujuusoq tassa qineqqusaarnermiippoq. Kisianni maannakkut qinersisinerup kingorna partiini allani qinersisimallutik uatsinnukartoqarlutik, nå, imatut neriorsorneqaraluarluta piviusunngortinngilaat ilissinnukaqqippugut. Aap, tassa ajunngitsorujuuvoq tikilluaqqusaapput tamarmik qinersisartut innuttaasut tamarmik nunatsinni aamma sullittussaagatigit Inatsisartuni ilaasortaalluta. Kisianni tassa neriuppugut taava tulliani aamma krydslinjelerpata eqqaamassagaat taanna piviusunngortitsisarneq atorneqarnersoq. Uani 2021-mi qularutigissanngilara aamma tikinngitsoorsinnaannginnatsigu naalakkersuisooqataalerneq imaannaanngitsorujussuarmik aallartissimammat. Immaqa siullertut taasassara uanga nunanut allanut naalakkersuisuullunga partiimi siuttuunnginnama. Tassa isumaqarpoq uanga piumasaarsorsinnaanngilanga naalakkersuisutut, tunuliaquteqartariaqarpunga. Tassanilu Hans Enoksen partiitini siulittaasuusoq, taavalu naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede, taakku soorunami sulianik tamanut ataqatigiissarpakka. Aalassatsitsisaqattaartorujuuvugut allannguinermut pilersitsiniarnermut aqqutissiuulluta, kalaallit pingaarnertut inissillugit aqqutissiuinissamut piareersarluta. Nunanut allanut tunngasut inatsisit aallaavigalugit, inatsisit atuuttut malillugit, taamatut kalaallinik pingaartitsineq eqqumiigisorujuusimavara taamarsuaq aamma aalassatsitsisimammat. Tupinnalaartorujuuvoq eqqarsaatigigaanni namminersornermi inatsit qiviarlugu. Danmarkimi inatsisit atuuttut qiviarutsigit. Sooq kalaallit eqqartorneqalermata inuit ilaat oqariasaartut immikkoortitsisinnaanngilagut. Tunngaviusumik inatsimmik nunatsinni peqanngilagut, innuttaassuseqanngilagut, 1953-imi pisimasut aallaavigalugit, danskisut innuttaassuseqalerluta kinaassusiagaanikuugatta. Tassa nunasiaataasimasut arlallit taamatut ingerlapput. Taamaammat 2022-mut tikipparput kinguartilaarnikuullutigu corona nalaani qinersinerup ilutigisaanik oqallinneq kinguartinneqarnikuummat kina kalaaliua. Tupinnanngitsumik oqallinneq piviusunit aamma aallaaveqarnani partiini allanit ingerlanneqarpoq. Inuit Ataqatigiinniit ersarissumik oqariartuutigineqarpoq allaalluligooq soorlu nazistit iliuusaat inuit tassa kalaallit kinaassusaat eqqartorneqarmat. Atassummiit oqarput soorlu nazistit taamani juutinik kinaassusanik arsaagaammata iliuuserisimasaat. Immaqa killormut qivialaarsimaguniuk tassa 53-imi uagut kinaassusitsinnik arsaagaagatta taanna aqqutaat uagut assinganik piniarnata kinaassusilersuiniaraluarnerput. Kisianni imaannaanngitsorujummik taakku kinguneqarsimapput oqallinnerit. Soorunalumi 21-mi naalakkersuisooqataallutali kalaallit ulluinnarsiutaat kisianni aamma allamiut nunatsinniittut, nunasisut danskit, nunasisut Thailandimiut, sumi tamaanngaanneersut iluaqutigisinnaasannik oqallisinnissamut piareersaanitsinni malugisarput tassa taanna aporaaffeqarluta. Ajunngilaq, partiit assigiinngitsorpassuuvugut, taamaammat assigiinngitsunik politikkeqarnissarput naatsorsuutigaarput aamma saqqummiuttassallugu. Taamaammat annerusumik taanna iserfigissanngilara naalakkersuisooqatigiinni anisitaanerput. Tassa ataqqiinnarpara soorunami taanna suleqatigiinni kipitinneqarneranut eqqumiigisagulli soorunami amerlaqaat. Ersarissigaluttuinnarpulli kalaallinik illersuineq atornerput taanna ilaatigut aamma anniarineqartarnera. Soorlu oqartunga, annerusumik iserfigivallaassanngilakka ataasiakkuutaat. Kisianni Inatsisartuni oqallinnermi kina kalaaliua eqqartorparput aap. Kisianni aamma assigiinngissutigut piviusut aallaavigalugit oqallittarneq avaqqussinnaanngilarput taassallugu. Una aallartinnginnerani partiit sumiinnerat eqqartornerani taasassaq unaavoq. Tamatigut inersuarmi tassa Inatsisartut oqallittarfianni Naleraq saqqummiussigaagat pingaartitarput tassaavoq inatsisit piviusullu aallaavigalugit uppernarsarsinnaasagut saqqummiussorlugit. Una takutitaagassara nunaqarfinnut matoraaniarnermut aallaaveqarpoq. Sooq taanna pingaaruteqarpa ullumikkut? Taava pingaaruteqalaarpoq kingusinnerusukkut tikitassatsinniikkami, kisianni Inatsisartuni suliatsinniikkami. Allaat ima ersaritsigisumik taasinnaallugu qiviaraanni oqariartuutigineqartartoq. Kikkut namminiilivikkusuppat, kikkut isorliunerusunut sullissisuuppat, partiit tamarmik nalugunanngilaat kikkut sumiinnikuunersut. Ullutsinni kisianni qinersisartuni taanna ersarinngilaq. Taamaammat una takutilaarniarpara siullermik, nipaanerupput nipituallaassanngitsoq. Inatsisartuni oqallinnermi nittartakkami nammineq takusinnaasarsi, ornissinnaasarsi aallartilaassavara. Niarpoq Pele Broberg. Naleraq. Qujanaq siulittaasoq. Qujanaq aamma Harald Bianco Inuit Ataqatigiit. Aatsaannguaq oqaaseqarnermut naak naatsuararsuugaluartoq. Aatsaannguaq naggasiutit nalunngikkippunngooq isorliunerusut sullittarnerini inissisimanersi. Taanna immaqa naqqittariaqassaaq nalunnginnginnatsigu. Folketingimi ilaasortaatitarsi nalilersueqqunikuuvoq nunaqarfiit sorliit tusariaqassanersumik oqariartuuteqarluni. Taamaammat immaqa taanna eqqoqqissaanngilaq taanna ullumikkut atorsinnaassallugu. Tupigilaarnerusara tikikkusutara ullumikkut oqallinnermi tassaavoq Tunuminngaanneerputit. Taanna nalunngilarput una siunnersuut malillugu periarfissiisinnaagaluartoq allat aamma tikissinnaalissallugu Tunu. Siunnersuuteqartup siunertaa unaannginnami matooraassasugut aamma taanna takusinnaavarput Naleqqamiit kisianni periarfissiissasugut. Qanoq ilissi taanna isummerfigissavisiuk? Qujanaq, oqaaseqartoq. Qujanaq siulittaasoq, qujanarlu Pele Broberg apeqquteqarninnut. Ingammik immaqa Folketingimi ilaasortaatitatta oqariartuutaa taanna qassiiliutaasimaqqisoq, kisianni taamatut paaserusunneqartoq oqarniittut illit nunaqarfinni matooraatit kisianni taanna siunertariinngilluinnarlugu tamaat atuarsimagaanni paasilluarneqarsinnaagaluarpoq taanna taamatut siunertaqanngilluinnarluni taamanikkut oqaaseqartoq. Uani uteqattaaginnassavara uanga nunaqarfinni isorliunerusunullu atukkat ajornerulinnginnissaa taanna uagut ilungersuutigigatsigu Inuit Ataqatigiinninngaanniit taassumunnga attattuarnissaa aamma pingaartikkatsigu taamatut oqariartuuteqarpugut. Qujanaq. Tassa piaaralunga tamaaviat takutippara. Takutinniarlugu killuinnarsinnaagaluarpugut. Taavalu nuannersortai, nuanniitsortai partiinut allanut taamatut uagut takuteqattaarlugit. Pisariaqartinngilarpulli. Taamaammat oqariartuuteqaraangatta aallaaveqartarput. Inatsisartuni ilaasortat, Folketingimi ilaasortat, nunatsinniit qinikkat oqariartuuteqaraangata tunngavilersorlugit taamatut takutittaratsigit. Sooruna taava pingaaruteqartoq? Tassa malunnartorujuugami ukiuni kingullerni Inatsisartuni suliarisimasagut annerusumik Folketingimi akerlilerneqarlutik sualummik Inuit Ataqatigiinniit iliuuseqarfigineqartartut. Imaannaanngitsorujuuvoq taanna oqaatigissallugu. Kisianni aallaavia unaavoq. Partiit sumiinnerat Inatsisartuni, Folketingimi, kommunini pingaaruteqarami. Taava massakkut ullumikkut malinnaasuususi eqqarsassaasi assaa sakkortoq nivinngaassalluni partiimik allamik taamatut. Avaqqunneqarsinnaanngilaq, kusassaaginnarsinnaanngilagut, taamaammat aamma piviusut tunngavilersorniaraanni massakkut takutitassaaq tassa Folketingimi ilaasortaatitaat Inuit Ataqatigiit. Partiini sinnerlugu oqariartuutilik qallunaatuujuvoq. Aamma taanna ajortussaartinngilara qallunaatuinnaq oqaaseqaraluarpalluunniit. Kisianni tassa Folketingimi suliaa aana nammineq inuttaata oqaasii atuartariaqanngilagut, oqaasii tusaasinnaavagut, taava oqaasertalerumaarpakka takutilaarlugu. Personligt mener jeg faktisk også, at vi skal være færre steder end de knap 80 bosteder, som vi har i dag i Grønland. Byerne skal udvikles, driftige bygder skal bevares, og andre bygder lukkes naturligt ned. Her, der skal vi være med til at sikre, at folk bliver hjulpet ind til byerne på en skånsom måde, på en klog måde, og til gengæld, så skal vi sikre og love bedre velfærd. Tassa naatsunnguamik taanna ilanngussaaq, allamik imaqanngilaq kusassarneqarsinnaasumik kingusinnerusukkut. Taama ersaritsigisumikkut taava nalilersugassaqarput nunaqarfiit sorliit matoorarniarnerlugit. Imminut akilersinnaassuseq qiviarlugu, qitiusumut nuussorneq annertusarlugu, qullissat qiviarsinnaavarput. Tassa eqqarsariartaasut uaniittoq. Tupinnanngilaq qiviaraanni Inuit Ataqatigiit 2015-imiilli Grønlandsministeriaqarnissaq sulissutigigaat. Tassa Danmarkimiit aqunneqarnerput Nangeqqinneqassasoq, uterfigineqaqqissasoq. Ilai oqartarput, tassami ajornanngillisarniarlugu sullinneqarnerput. Ullumikkut Kalaallit Nunaat statsministeriaqarfiup ataaniippoq. Qullersaanniippoq. Sooq taava allamik naalagalerniarsaralluta inissiissaagut, tassa ila tupinnalaartua. Unali oqaatigerusutara uani tassaavoq Inatsisartuniikkaanni, Folketingimiikkaanni. Namminersornermut inatsit aallaaviugaluarpoq. Galuarpoq. Taanna taavara taama ersaritsigisumik puigorneqarlusisoq inissinneqartarmat. Nunarput sinnerlugu kikkut oqaaseqartartuuppat. Folketingimiittut imaluunniit Inatsisartuniittut. Namminersornermut inatsit malillugu Inatsisartut Naalakkersuisullu qinigaasuupput nunarput sinnerlugu oqariartuutillit. Folketingimi ilaasortat nunarput sinnerlugu oqaaseqartuunngillat, Danmarki sinnerlugu oqaaseqartuupput. Taamaammat partii sinnerlugu Folketingimiititaqarneq imaanngilaq nunarput sinnerlugu Folketingimiititaqarneq. Unali pingaaruteqartoq tassaavoq Naleqqamiit isornartorsiuigarput ammasumik. Timitalersuerusukkatta. Ulluinnarsiutinik pitsaanerusunik inisseerusukkatta. Sooruna ajornaqaaq, ajornaqaaq allanik nassuerfiginissaa. Immaqa ileqqutoqqat tassa 18-imiit 22 politikki massakkut eqqartorpara. Kisianni ukiut 40 kingulliit eqqartorsimasinnaagaluarpara. Qanoq inissittuaannarpugut, tassa taanna pissanganartua. Allannguerusunneq tamatigut qineqqusaarutaasarpoq. Pissutsitoqqalli tamatigut uterfigineqartarlutik. Uannut ajornanngeqaaq 2018 tungaanut uanga attaviittutut uannut nalilernianngilangaluunniit kisianni politikkimi soqutigisaqarpianngitsutut. Suliffeqarfiuteqarnikuuvugut, ilakkalu timmisartortartuunikuuvunga. Kisianni taanna sioqqullugu Qeqertarsuarmi peroriartorninni kilisaammi inuttaasarnikuuvunga, uanga saattuarniartarnikuuvunga, aquuteralammik. Assigiinngitsorpassuit qimusserlungalu aqqusaartarnikuuakka. Taamaammat sineriammi Nuummi najugaqanngitsut inuunerannut aamma akuunikuullunga. Allaanerusimaqaaq aap 70-ikkunni, 80-ikkunni, 90-ikkunni pissutsit ullumikkumut. Kisianni maluginiagara siorna angalaaratta Qeqertarsuup tunuaniikkatta, Qullissaniikkatta. Nuuk ineriartorsimaqaaq, sineriak puigorneqarsimaqaaq. Tupinnaannartumik. Taamaammat uani politikkimi aqqusaakkat immaqa oqaasertalersuiniarsarinerupput oqarlunga nutaamik eqqarsanngikkutta ineriartorneq qanoq takkutissava. Allannguineq annernartarpoq. Kisianni allannguinianngikkaanni suli annernarnerusinnaalluni. Uani eqqartukkat kukkussutaasartut tassani immaqa eqqartorneruakka. Tassami puigorlusuusooq inissippasittaratta kikkunnuk sullikkigut qinikkatut. Una ataasiaannarnanga tusaavara oqaasertalilaarniarlugulu ersarissumik. Tassa immaqa ersarinnerpaatut oqariartuuteqartoq tassaammata Inuit Ataqatigiinniit. Kinaluunniit imminut nunap inoqqaavisut isigisoq nunap inoqqaaviuvoq. Taanna ataasiaannarnanga oqariartuut tusarpara. Inuiaqatigiit tusarpaat arlallit. Aana tupinnartua. Namminersornermut inatsimmi taamatut allaqqasoqanngilaq. Aali aallaavigiipput nunatsinni. Eqqartunga Danmarkimi atuuttoq ILO 169 ataasiaannarnanga eqqartornikuusara allaqqavoq kikkunnut una atuunnersoq ILO 169. Tassanilu 1B-mik taaneqartartut tassa nunasiaataasimasut nunap inoqqaavi nunasiaataasisuni nunani najugaqarsimasut. Una aallaavigalugu kinaluunniit nunap inoqqaavisut imminut taasinnaanngilaq. Aana paatsuugaq kukkussutaasartoq. Nunap inoqqaavi najugaqarfinni assigiinngitsuniittut taakkuupput oqartussat uagut nunap inoqqaaviuvugut. Imaanngilaq kikkut tamarmik nunatsinni takkuttut oqassasut, nunap inoqqaanngorpunga, nunap inoqqaaviuvunga. Kukkussutaasartut amerlagamik Taamaammat oqaluuserilaarlugit ullumikkut tikinniarlugu taamatut aalajangernikuuvunga. Una qiviaraanni Folketingimiittoq L 128. Tassaniippoq arlalippassuit apeqqutit. Lars Emil Johansen aamma peqataaffigisaa Siumumi ataatsimiititaliami una suliarimmassuk aamma tassunga akissutaasartut. Kisianni soorlu puigorsimagigut. Allaat isumaliorluta Folketingimi ilaasortat nunarput sinnerlugu oqaaseqartartuusussaasut. Uffa Inatsisartut. Uffa Naalakkersuisut. Taamaammat pisinnaatitaaffiit uani eqqartukkagut ukiuni kingullerni Naleqqamiit aallaaveqarput nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissutaasimasut. Uani ILO ilanngutinngilara immikkut kisianni nunasiaataasimasut pinnga tuluttut allaqqasoq. Nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissutaasoq 15 14-imi taaneqartartoq aallaaviuvoq. Taavalu aana 1953-imi Danmarkip nalunaarutaa kalaallinngooq danskiorusupput. Kinaassuserput annaavarput una nalunaarutigineqarnerani. Puiugaat nalunaarutiginissaat FN-imut aamma kingusinnerusukkut iserfigilluarumaarparput, tassaavoq piumasaqaatit innuttaasut paasitillugit qaammarsaaneq aallaavigalugu taasineq ingerlassasoq. Taakku puiulaarlugit piareerlutik ingerlatsinerat tamatta ullumikkumut kinguneri inuuffigaagut. Aapinngalu talerpiatungaani uani saqqummiussanni. Inuit pisinnaatitaaffiinut siunnersuisoqatigiit malitassaat nunap inoqqaavinut pittunngatillugu. Maani nunatsinni inuit pisinnaatitaaffiinut siunnersuisoqatigiit oqariartuutaat kina kalaaliugamut tusareerparput. Innuttaassusiaasinnaanngilagunngooq. Immikkoortitsisinnaanngilagunngooq. Aapinnga nunat tamalaat akuerisaat ilitsersuut paasisinniarlugit tamakkua ukorsiinnguinaa nunap inoqqaavi uani kalaallit, kalaallit tassaagamik inuit nunap inoqqaavi Kalaallit Nunaanni najugallit. Taakku immikkut illersugaapput. Allaat ICC-mi aana tigulaariffigisara. ICC-mi maleriuagassaq peqataasut tamarmik kalaaliussapput, tassa inuit. Inuunngitsoq kinaluunniit nunarsuatsinni kisianni inuit. Nunap inoqqaavi inuit. Issittormiuusugut nunap inoqqaavi inuit. Sooq ukua takutippakka? Ullumikkut inuttassarsiuinngikkaluarlunga taasinnaagakku Inatsisartuni oqallinnermut saqqummereermat. Siumumiit Aslak Vilhelm Jensen Inatsisartuni ilaasortat. Taava ICC-mut ilaasortaatitaammat. Nammineq oqaasii malillugit qallunaajuvoq. Qanorluunniit taava akuerineqarnikuua? Taava uteqqissavara immaqa ileqqutoqqat eqqarsaatiginagit. Qajavissuit kinguaavi eqqartorneqartut, immaqa uffa naasoqassaasut kinguaava. Immaqa qiviaraanni imatut nuannersunngulaarlugu. Inatsisit immaqa isumalioratta namminersornermi inatsimmi atuleratsigit illersugaasugut pisinnaatitaaffeqalersugut. Utilaarlagalumi ataatsimik. Aana tunngavigititaat amerlanerit L 128 ateqarnikoq. Namminersornermi inatsit. Tassa imaappoq Folketingimi inatsisaavoq. Inatsisit Folketingimiittut, Folketingimi ilaasortat allanngorsinnaavaat. Ullumikkut atuuttoq inatsit aqagu allanngorsinnaavoq. Sooruna taanna nunat tamalaat akornanni isumaqatigiissutaasut allanneqarusunngitsut, ersarissumik takutinneqarusunngitsut. Teknikkitaajunngilaq. Suu. Qiviaqqikkaanni sooq Danmarki nalunaarpa 1953-imi kalaallit danskisut innuttaassuseqalerusuttut. Qulakkeerniaramikku una qulaaniittoq FN-imi isumaqatigiissut nunasiaateqarunnaarnissaq atuutinnginnissaa nunatsinnut. Sooruna taava una naammagipput Folketingimi inatsit. Naak namminersornermi inatsimmi allaqqagaluartoq Free Association periarfissaasoq. Naleqqamiit ataasiaannarata qaqinnikuusarput oqarluta. Uagut taanna periarfissatsialassuaq atorusupparput. Uagut eqqartuleratsigut, naamik, namminiilivissinnaanngilasi, akissaqanngilasi, allaqqavoq free association ataani qanoq aningaasalersuissasoq nunasiaateqarsimasoq. Sooq taava aningaasat eqqartorpagut? Nå, politikkikkut taanna eqqartugaq ataasiaannarata aqqusaarnikuuarput. Kisianni soorlu oqartunga, oqallinneq takusoorujussuusinnaagaluartoq. Nukiit amigaatigilaarsimavugut aamma. Qujanartumik ullumi aamma Vilhelmi peqataavoq, nukiit pilerseqattaarput nunatsinni. Immikkoortortaqarfik Nuummi aamma ullumikkut najuuppoq qujanartumik. Periarfissat ujartorneqarsimapput qanoq nukinnik pilersitsisinnaavugut. Ajoraluartumilli ilaatigut aamma ajortut kingunerisaanik ajunngitsut takkunnera pilersinneqartarluni. Uanga ilanngukkama 2018-imi Hans Enoksen sapiissuseqarnera, qunuginnginnera allanut takutinnissaa namminiilivikkusulluni. Siuttuunera taanna aallaaviusimavoq uanga Naleqqamut ilaasortanngorninnut. Aammalu qujanartumik qinigaaninnut. Uani unali sioqqullugu ilaqutariittut aqqusaakkatik, taavalu aamma inuttut aqqusaakkani peqqissutsimut tunngasut ilutigalugit tunuartariaqarsimavoq siulittaasutut. Arlallit takoreerpugut partiit nutaamik siuttortaartut aamma ajunngilaq. Uangali takorloorsimanngisaannarpara siulittaasunngussallunga Naleqqami. Politikkimut uanga suliniuteqarusunnera aallaaveqarpoq ersarissorujummik. Namminiilivinniarpugut aappi naamiluunniit. Uanga taanna piviusunngorteqataaffigerusuppara aappiuppat naamiluunniit. Kisianni una akornanniinneq neriorsuutigisaqattaarlugu qinersisartunut iliuuseqassananilu akuerisinnaanagu. Taamaammat ataatsimeersuarnissaq nuanninngitsunik aallaaveqaraluarluni siulittaasorisimasatsinnik pisimavoq. Tassanilu tupinnaannartumik ataatsimoorfigineqarlunga uanga qujamasuttorujuuvunga taamatut qinigaasimagama siulittaasutut. Kisianni arajutsinngilara aamma akisussaaffik qanoq annertutigisoq uannut tunniunneqarnersoq. Hans Enoksenip uanga malippara siulittaasutut Naleqqami. Nuannersua tassaasimavoq Inatsisartuni sulinitsinni 18-imiit qinigaanissama siulittaasutut tungaanut akisussaaffik Hansip taanna qinikkanut assut ingerlateqqittarnikuugamiuk. Kiffaanngissuseq akisussaaffeqarluni aqutsisuunikuuvoq suleqatigiinnitsinnut. Tassanilu avaqqunneqarsinnaanngilaq oqaloqatigiittuarneq Inatsisartut ilaasortat akornanni. Tamatigut ataqatigiissartarneq taanna ileqqoq ullumikkut aamma piuvoq. Ataatsimeersuarnerup kingorna talerpiata tungaani takusinnaasasi siulittaasutut uanga inissippunga. Siulittaasup tulliatut Jens Napaattooq, taanna politikkikkut oqaaseqartartutut aamma siulittaasup tulliuvoq. Taava siulittaasup tulliata aappaa Knud Fleischer siulittaasup tulliatut ataqatigiissarisutut inissisimalluni. Taavalu uani saamiata tungaani siulersuisuunernut ilannguttut Nukanunngua K. Svendsen, Juno Berthelsen, Anton Frederiksen, Bernhard Olsen, Gista Fencker, aammalu Mette Hammeken. Taakkuna taakkartukkakka ulluinnarni aqutsisuniipput, Junolu, Bernhardlu, Gistalu, Mettelu, taavalu uagut pingasuusugut uani, uannut saamiata tungaani ilissi talerpiata tungissinni. Taavalu sumiiffigut uani takutinniarsarisimavarput. Tassami oqallinnermi avaqqunneqarsinnaanngitsumik siulittaasoq taarserneqarnikuugami. Siulittaasoq ullumikkut Itillimmi najugalik suli Inatsisartuni ilaasortaavoq, aamma oqaluttarparput apuussisarput suli, kisianni ernumassutigisaat ilaat nunaqarfimmiut isorliunerusullu puigorneqassappat. Naamik. Uanga Inatsisartuni ilaasortatut suliniutikka tamatigut isorliunerusunut, nunaqarfinni najugaqartunut, aammalu illoqarfinni anginerni najugaqartunut tulluussagaapput tamatigut. Tassa soorlu aatsaat oqartunga ulluinnarsiutitsinnut tamatsinnut aallaaveqarpoq. Uanilu takusinnaavarput allaat Upernavimmiit Ittoqqortoormiunut kujammut Nuuk, killiffiuvoq. Sooq taanna pingaaruteqarpa? Pingaaruteqarpoq ataasiaannarata massakkut aperitittaratta. Sooruna immikkoortortaqarfeqanngitsusi imaluunniit siulersuisuunermi ilaasortaqanngitsusi Kujataaniit. Taava aana pingaartorujussuaq takutissallugu. Ukua qinigaaffiit tamangajammik nunaqarfittaalu immikkoortortaqarfeqarfigaagut. Taasisinnaasut tassaapput immikkoortortaqarfiit taavalu Inatsisartunut ilaasortat. Aap, nalimmassagassaarpugut Naleqqami, suleriuserput nulartigassaavoq, taanna tikissavarput aamma. Tassami partiinut allanut sanilliulluta kommuninut ilaasortaatigut, Naalakkersuisullu massakkut ilaanngillat uani. Kisianni taasisinnaaneq kikkut qinigaassanersut assigisaanillu partiitta iluani taakku atuutinngimmata uagutsinnut. Kisianni tassa immikkoortortaqarfiit aajuku ikkussaat. Nunaqarfiit arlallit siulersuisuunermi toqqaanerminni peqataapput. Piumasaqaat ersarissoq tusagassiortut aamma malugivaat. Nuisanerussaagut, oqaloqatiginerussavagut, taamaasillutalu aamma ataqatigiissaarneq annerusoq ingerlatissallutigu. Kattorninnguaq naatsunnguamik uku aamma saqqummiitilaassavakka. Kisianni tassa taanna takutilaarniarlugu, kikkut ikkussimanersut siulersuisuunernut. Arfiniliinnaasimallutik, ukiut arfinillit ingerlasimallutik, qulingiluanik nutaanik taarserneqarpoq. Ataaseq tassa Antuut kisiartatuaavoq ingerlaqqittoq. Angutit tallimat, arnat sisamat. Inuusuttut, inersimasut, inersimanerulaartut, akuugaavugut, immaqa oqarluni, immaqa nalimmassartariaqarunanngilarluni annerusumik. Iluaqaaq isummat assigiinngitsut taamatut naapisinnerisigut aamma Naleraq ineriartornermi peqataaneranut qujamasunnartorujuuvorlu ukuani siulersuisoqatigiinnik aamma ullumikkut piffissaqartut ilaalaarnissaminnut. Taava tikitassarput tulleq. Tassami oqaluttorujuugama massakkut ingerlaqqilaarusuppunga. Folketingimut qinersinissaq oqallisigineqaqattaartorujuugami. Taava apeqqutit takkussinnaasut ilai siulittaasutut massakkut tikilaarusuppakka. Una immaqa siullertut takutilaarusuppara danskinut aviisini saqqummertoq siulleq nunanut allanut naalakkersuisutut Danmarkilialerama. Naa, sangatak, immaqa taamatut qulequtseraanni. Qallunaatut angallaqqasoq, her er ekspiloten, der gør livet surt for Jeppe Kofod. Ajornartorsiortitsisoq danskit naalakkersuisunut. Piumasaqarneq taamatut inissiisarpoq. Kisianni tunngavilersorluni inatsisit pioreersut aallaavigalugit piumasaqarneq ajortuugami. Akerlianik aana aviisiniit aamma tigusarput ilanngukkusutara, uanga tupigilaartorujuugakku danskit naliliinerat ima ersaritsigimmat. Massakkut naalakkersuisut siulittaasuat IA-llu sinnera, Inuit Ataqatigiit sinnera, tassanuna minnerunngitsumik Aaja Chemnitz Larsen ukiuni kingullerni suli oqaloqatigiuminarnerusutut, naalagaaffeqatigiikkumanerusutut inissisimanerat ersarissumik namminiilivikkusunnginneq, naalagaaffinngorusunnginnerlu ersiutaalersimasut oqariartuutigigamikku. Tassa uagut naliligaarinngilarput toqqaannaq Naleqqamik, kisianni ilisarisinnaasarput, paasisinnaasarput, sooruna taamatut inissikkaat. Taava aana saqqummiukkusutaat. Akerlianik Pele Broberg Naleqqallu kissaataat tikilaarumaarpara taanna. Sukkanerusumik naalagaaffinngornissaq tamavinnik nalunneqanngitsoq. Taamaammallu naatsorsuutiginngikkaat suleqatigiinneq pitsaasuussasoq. Anisitaagummi ukioq ataasiunngitsorluunniit. Tupinnaraluartuluttua taanna naliliisimaneq annernaraluartoq qanoq eqqortigisimanersoq. Taavalu aana ersersalaarusutaa Naleqqap kissaatigisaa. Kissaat tassaavoq takorluugaq pilersaarusiorneqanngitsoq. Uagut takorluugaqarpugut pilersaaruteqarfigalugulu. Taamaammat kissaataannaanngilaq takorluugaruna. Naatsorsuutigisarpullu namminersornermut inatsit akuerineqarnerani ilutigisaanik amerlanerussuteqartunik malinneqartumik nunatsinni. Kisianni Folketingimut taamatut saqqummiineq tupigilaarnikuullutigu massakkut tikikkusutara tassaapput aamma taamatut eqqarsartut Naleqqamiittut, tassa naalagaaffinngorusunneq kalaallit pingaartillugit nunarput sullikkusullugu. Immikkuullarinnerput kannguinagu nukittut isigalugu sassarusussimasut. Tassa siullerpaaq siulersuisuunerit akuerisimasaat massakkumut siulliit taalaarusukkakku. Folketingimi sassartussaq ima siulleq taanna oqaaseqartilaarukku imminut ilisaritilaassaaq, taava aamma immaqa apeqquteqarfigiumaarparsi naatsunnguamik Juno Berthelsen oqaaseqalaarusukkuit. Takanna. Una, yes. Immaqa uanga naatsunnguamik ilisaritilaaruma Juno Berthelsenimik ateqarpunga. Immaqa ilisimatitsissutigilaarukku siullermik nunatsinni Danmarkimilu peroriartornikuugama kalaallisut ilinniarpunga. Taava immaqa kukkusaqattaalaassaanga kisianni tassa ilungersorlunga ilinniarpunga. Ajunngilaq. Nuummi inunngornikuuvunga, aatsaannguaq oqarpunga, Danmarkimi aamma peroriartornikuullunga. Københavnimi ilinniarpunga aamma Canadami ilinniarnikuuvunga. 2020-mi kandidat naammassivara tværkulturelle studier, tuluttut cross-cultural studies. Taava naammassigama immaqa qaammatit pingasut ingerlaneranni periarfissiikkaminga Piili, taava Piili naalakkersuisunngorami 21-mi allattaanngorpunga. Ukiut ataasingajak tassa allattaavunga, nuanneqaaq, aamma sakkortulaarnikuuqaaq. Taava immaqa oqalaartuuguma uanga sooq politikkimi silarsuaani isertunga. Uangaana isumaqarama inuiattut kinaassuserput qitiutillugu taanna aallaavigalugu politikkikkut suleqataarusukkama. Aammalu naalagaaffinngornissarput taanna qitiutillugu aamma pingaaruteqartorsittorujussuugakku. Taakku pissutigalugit tassa Naleqqami ilaasortanngorpunga. Qanittumilu tassa siulersuisuuni ilaasortanngorpunga. Isumaqarpunga piorsarsimassuserput naleqartitagullu aallaavigalugit qitiutillugit taakkua nunarput ineriartortittariaqarparput. Aamma pingaaruteqarpoq ilinniartitaaneq. Tassa piorsarsimassuserput naleqartitagullu aallaavigalugit ilinniartitaaneq naleqqussartariaqarparput. Tamatta oqartussaanerit aamma nalinginnerusumik atuutinneqarnissaa anguniarlugu tassa sulissutiginiartariaqarparput. Ingammik nunatta politikkikkut tassa aqunneqarnerani. Ja. Taakku immaqa tassani uniinnaruma. Ajunngilaq. Qujanaq. Tassa qujanarsuaq, Juno. Ullumikkut taamatut Juno saqqummiilaarnera aallaaveqarnikuugami taamani suleqatigatsigu. Atorfineqqaarmat silarsuaq qanoq ittuunnasugalugu eqqarsarnikuulluni taavalu piviusoq tikimmagu tupassimanera. Taanna uanga oqarfiginikuugakku tassa allannguerusukkuimmi taava politikkimi peqataagit. Akunnattuungassutigisimasaa oqarlulaarami suli. Oqarpunga uanga 18-imik qinigaavunga ullumikkutut oqalloritsiginnaannga kalaallisut. Tamaavissi ima taanna ilisarisinnaagunarparsi. Oqaatsigut atunngikkaanni aamma piorsarnissaat ajornakusoortorujuuvoq. Ataavartinnissaa aamma ajornakusoorluni. Taamaammat Juno taamatut sapiiserluni sassarnera aamma siulersuisunngorluni inissinnera tamatta nuannaarutigisimasorujuuarput. Oqaatsit sakkuupput kinaassusatsinnut aamma atasut. Kisianni sakkut allanik ilalersinnaasut nalunnginnatsigit Naleqqami taanna nuannaarutigisimagaluarpoq sassarusussimanera. Qujanarujussuarlu taamatut ilisaritilaaravit. Taava neriorsuinikuugama aamma Angut Arnarlu Folketingimut qinersiartussanut inissittussaagigut. Oqaaseqalaarusuppit? Sassartussat aappaa Kista Fencker takanna. Qujanaq. Kista Fencker aamma ateqarpunga. Naleraq tapersersorpara, pissutigerpiarlugu Naleraq partiini tamani erseqqinnerpaamik naalagaaffinngorusulluni oqariartuuteqarmat. Aammalu pingaarnertut nunap inoqqaavi kalaallit uagut tanngassimaarutigaluta salliukkusuttuaannarluta oqariartuuteqartarmat. Taanna assut tapersersorakku Naleraq tapersersorpara. Ukioq kingulleq naalakkersuisutut sassarpunga. Politik silarsuaq appakaaffigivara. Aammalu massakkut tassa nuannerunartillugu suli misilittagaqarfigerusunnerullugu Folketingimut sassarpunga. Nuannerunartillugulu. Qilanaarpungalu qinersinissuarutigineqarnissaalu qineqqusaarnissamut. Qujan. Yes. Yes. Qujanarsuaq Kista. Tassa siorna naalakkersuisuni toqqaanialerluni Hans Enoksenip Kista aalajangiummagu aamma tassa tamatta nuannaarsimaqaagut misilittagai ullumikkullu tunngaviusumik inatsisiliornermi suliaqarneranut ilutigalugu, imaannaanngitsorujummik tanngassimaarnartunik isigigatsigu. Aamma siulersuisuunernut qinigaammat aningaaserisutut ulluinnarni uanga suleqatigalugu taanna iluarisimaartorujuuara naak. Politikkikkut immaqa aqqusaakkagut pingaarnerugaluartut allaffissorneq pivallaanngikkaluarlugu. Taakku marluk ilisaritilaarniarlugit tassa taamatut aalajangernikuuvugut ullumikkut. Aamma kingusinnerusukkut apeqquteqarfigisinnaavasi. Taava una soorlu takusinnaasarsi sassartussat ilasinnaapput. Taamatut allannikuuara tunngavigalugu Kistap oqaasigisaani naggataani aallaavigalugit. Suli suaarutigineqannginnami qinersinissaq. Sooq taava massakkut nalunaarutigereerpagut, suaarutigereerpagullu uku marluk. Tassa ataasiaannarata Naleqqami aperitittaratta oqallinnissamut peqataarusunnersugut. Uanga 19-imi sassarnikuuvunga Inatsisartuni ilaasortaallunga. Sulinngiffeqarpunga taamani, taavalu Immanuel Nuuku sinniisoralugu Inatsisartuni sulininni Folketingimi qineqqusaarpunga taamani. Taanna ilikkagaqarfigalugu oqarnikuuvugut massakkut piareersimalaarluta. Massakkut Inatsisartut aallartilermata ataatsimiinnissaat eqqarsaatigisimavarput oqarluta ajunngilaq. Ukua ilisaritereerniartigit allanik sassarusuttoqarpat akuerisaasoqassappat ilaqqikkumaarpagut aajuku saaffigineqarsinnaasut marluk oqallinnernut peqataasinnaasut Naleraq sinnerlugu. Soorunami uagut ataqatigiissarumaarpugut taakkulu oqalliseqataalerpata taamanikkussamut. Tassa imatut isigalugu pissaaneq ataasiinnaq inummiitinnagu. Tassa nalunngilarput siulittaasoq partii sinnerlugu oqaaseqartartuusartoq. Kisianni uani misilipparput akisussaaffimmi tunniussilluta, piareersarluta. Neriuppungalu taanna tigulluarneqarumaartoq aamma qinersisartunik. Sammisassat Folketingimut kingusinnerusukkut saqqummiuttussaavugut. Sooq taava ullumikkut taanna saqqummerinngila. Tassa piareersagassat aatsaat piviusunngortissinnaagatsigit suaarutigippagit statsministerip Danmarkimi qaqugu qinersisoqassanersoq. Tassa utaqqerujuugaarput. Taava apeqqut taanna Folketingimut ilaasortanut, Folketingimut immaqa Inatsisartunut suna pingaarnerutipparput Naleqqamiit. Taava pingaaruteqarput immikkut. Inatsisartut ilumut nunarput sinnerlugu oqaaseqartartuuppata naalakkersuisullu. Taava Folketingi pisariaqanngilaq. Taava sassartitsisariaqanngilagut. Kisianni ullumikkut soorlu oqartunga partiit arlallit Folketingimi inatsit kisiat aallaavigalugu 1953-imi pisimasut iliuuseqarfiginagit inissisimatillugit pisariaqartitsigut Naleqqamiit Folketingimiititaqarnissaq qanga namminiilivinnissaq illersorlugu kalaallit kinaassusaat illersorlugit suliaqarneq Folketingimi aamma pisariaqarmat. Tassanilu Juno Kiistalu uanga tatigilluinnarpakka aamma siulersuisuunerit akuerinikuummassuk tatigilluarpaat taanna suliaq kivissinnaassagaat qinigaassagaluarpata. Taamaammat Folketingi aap immaqa oqaraanni pingaarnerpaajungunanngikkaluarpoq nunatsinni kisianni ileqqorissaarluta taanna tassa peqataaffigineqartartoq nunatsinni aamma soorunami uagut peqataaffigissavarput. Taamatut naatsumik kiisa qassit tiimit oqaluppunga. Nalunaaqutarluunniit isiginnginnakku. En tiimigassuaq taamatut saqqummiilaarnikuullugu. Massakkut periarfissiilaarniarpugut nittartakkakkut taavalu aamma ilissi malinnaasuususi apeqquteqarnissassinnut ullumikkut oqaluuserisimasatsinnit. Immaqa Kiista mikrofoni aqukkusuppiuk? Aa, torrak. Piareersarnerani apeqqutit siulliit una tigupallalaassavara, apeqquteqalerussi. Una kopiilaarsimammat Junup una apeqqut siulliit atualaassavara. Kisianni takusinnaanngilara kina aperinersoq. Malinnaasut sineriammiit immaqa pillugit apeqquteqalerussi qanoq ateqarnersusi immaqa taalaarlugu iluassaaq. Aana apeqqut siulleq, sukarsuit sisamaasut affaannai nunatta iluaqutigai. Iluaqutigisai suniarpisigit? Tassa nuannersorujuk taanna apeqqut. Marloqiusaat akissut. Folketingimi suliassartaqarpoq. Inatsisartuni immaqa nunatsinni. Pingaarnertut qiviaraanni ullumikkut Folketingimi kivinneqarsimanngitsoq tassaavoq Fødevarestyrelsenimik taaneqartartoq. Nunatsinnut nioqqutissat avammut nioqqutigineqarsinnaannginneri taanna kanngunangajattumilluunniit taaneqarsinnaavoq. Ukiut qassit nunanut allanut niuerneq eqqartornikuuarput. Suliarineqarsimannanilu USA-mut, Islandimut, tuluit nunaannut, nunanut allanut toqqaannartumik niuersinnaanerput. Ullumikkut akuersissuteqanngilagut tassani. Niueqqusaanngilagut toqqaannaq USA-mut. Tassani suliassavarput. Inatsisartuni asserluinnaani piareersartariaqarpugut. Oqartussaavik nunatsinnukaannissaa naalakkersuisooqataaleratta isumaqatigiissutaavoq. Suaarutaavoq tanngassimaarutigineqarluni. Naak nikeriaqqittoqanngilaq. Ila ajuusaarnaqaaq aatsaat oqaatsit takutitakka timitalersorneqartuaannarnerat. Sooruna aatsaat Naleraq tamaviaaraangat nikittoqartartoq. Taamaammat sukarsuit sisamaaneqartagaat aap. Immaqa ilinniarsimallusi taavalu misilittakkat qiviaraanni allat nunat aqqusaarsimasaat taaneqarsinnaapput ukuupput. Aalisartut, piniartut, inuiaat takornarialerinermut nikissinnaarpianngillat. Sooruna taava takornarialerineq taamarsuaq ingerlak uukkatarigipput. Aap, misilissinnaavarput ajunngilaq. Kisianni nunaqavissunut qanoq ililluni iluaqusiginiarpugut, massakkut nunasisunut taamaallaat annerusumik aningaasat kaaviiaartinneqartarlutik. Taamaammat taakku iliuuseqarfiginissaat uagut nangeqqissavarput, neriuppunga taamatut akissut naammagineqartoq. Inersuarmi apeqquteqartarniarpoq. Ja, Isak Møller. Tassani apeqqutiginiarlugu Naleqqamut, massakkut ukiut 70 sinnerlugit, ima Danmarkip sakkutooqarfia imartatsinnilu tassami. Taakkua nakutilliisut sakkutuut. Tassa siornatigut Kangilinnguani sakkutooqarfiunikuupput ukiorpassuarni. Ukiorparparpassuarni. Taava kommunerujussuanngornerup naalerpiaani taava Nuummut nuunneqarpoq. Taavalu massakkut taassuma kingunerivaa malunnartorujussuuvoq qallunaat erfalasuat ersarilligami taamaalilluni. Taava nalunngilara aamma sakkutuunikuugami ila, sakkutuut piginnaasaat assigiinngitsutigut, forsvaret Danmarkimiittoq eqqarsaatigigaanni. Taakkua annertoorujussuarmik aamma naalakkersuinermi tassami naqitisinnaagamik. Taamaalillunga, siorna, qineqqusaarisi Folketingimi apeqqutiginikuuara taanna. Immaqa ukiut 70 maani, sorsuttoqarnikuummata qunusaarneqarnikuunngilagut. Sooq sakkutooqarfik arlaannik nuussinnaanersoq. Imaluunniit Arktisk Kommando Danmarkimi atorunnaassanersoq. Eqqarsaatigalugu. Massakkut qanoq isumaqarfigaasiuk taanna? Aap, qujanarsuaq apeqqummut. Immaqa ersarittumik una uterfigeqqilaarsinnaavara. Partiit allat uatsinnit allaanerusut politikkeqarnerat ersarittorujuuvoq. Kisianni uagut Naleqqamiit oqariartuutigisarput tassaavoq Islandimisut Issittumik nakkutilliisulerluta. Kalaallit atorlugit, ilinniartillugit, aap aallaqqaammut qallunaat suleqatigalugit, Amerikamiut suleqataajumasut, suleqatigisartakkagut ullumikkut suleqatigalugit, inerisaanissaq takorloorparput. Allaat imatut aperineqarpunga. Arktisk Kommando matussagaluarpat suliffiit annaasasi qanoq isertitassanik ujarlerfiginiarpisigit allamik. Allatut ajornarimmat nassuiartariaqarlugu aperisoq tusagassiortoq. Issittumik nakkutilliisut nunatsinni pilersikkaluarutsigit. Suliffeqarfiit naatsorsuutaat massakkut 500 missaaniissasut. 100 missaanniit tallimariaatinngorlugit. Taamani akisorujussuanngila. Aamma taanna apeqquteqattaarneqartoq. Ersarissumik akivarput taanna ullumikkut qiviarutsigu Ukraine. Immaqa ersarinnerpaamik siornaakkunni Trumpi atorparput. Ullumikkut Ukraine atorsinnaavarput. Aningaasalersuerusupput suleqatigut. Qulakkeerusuppaat nunarput sillimanissaa. Ajornartorsiutaanngilaq aningaasalersuinissaq. Ajornartorsiutaavoq piumassuseq. Taamaammat apeqqutit immaqa uterfigissallugu. Aap malunnarnikooqaaq sakkutuut illoqarfimmi nuullugit. Ukrainemilu takusutitaat qaartartumiigassat inuit akornanut ilineqarnikuunerat avaqqunneqarsinnaanngitsoq nalilerneqaqqinnissaa. Erfalasoq ajuusaarnaqaaq ersarissumik ullumikkut erfalasorput kisiartaanngitsoq nunatsinni. Inatsisartuni allanngornikuuvoq. Inatsisartuni tassa, erfalasorput kisiartaavoq, erfalasoq. Ilaatigut inuuissiortoqartillugu, arlaannik pisoqartillugu, danskit erfalasuat amuneqartarluni. Kisianni tassa taanna malunnartua. Nunat allat nunatsinni tikeraaraangata ajorinngilarput erfalasulersornissaat. Kisianni una puigulaartagarput nunatsinniinngilagut, Danmarkip nunaanniippugut avannaaniittumi, Issittumiittumi. Taamaammat aamma Folketingimi ilaasortaq oqaqattaarpoq Issittut sinnerlugu Folketingi ingerlallugu. Tassa taanna allanngorusukkipput uanga Naleqqamiit. Oqartussaaneq nunatsinniittariaqarpoq. Tassami isumaa tassaniinnikuugaluarput namminersornermi inatsimmi. Neriuppunga taanna akilaarlugu taava alla aamma takusinnaagakkit allassimasut apeqquteqarniarlugit tulliutilaarutsigu una arlaat. Amerlatsikkaluttuinnarpoq aap ilimanerami. Una apeqqut tullia ILO eqqartorneqaraangat, eqqartugaaneranut tunngasoq. Folketingimut qinersinermi isertitaqaraluarussi kalaallit inuit pisinnaatitaaffii nunarsuarmioqataanermi nukittunerulersinnaappat. Immaqa aana ersarissumik taasassaq, takoreerparput Mentor Immanuel qiviaraanni ajornartorsiuteqartoqartoq pisinnaatitaaffiit pillugit. Tassami imaannginnami ullumikkut namminersorlugu oqartussaariaratta uagut nunanut allanut, immaqa nunanut tamalaanut akisussaaffeqartugut innuttaasoqarlutalu. Danskit kunngeqarfianni innuttaasut ataasiinnaapput danskit. Taamaammat ILO 169 aatsaat takutitara aamma oqaaseqaataa kikkuunersut nunap inoqqaavi kinguaavi. Pisinnaatitaaffeqaraluarput ullumikkut meeqqaminnik arsaagaassanatik kulturianut nalilersuisoqartinnagu. Suminngaanneerfia qiviarneqaqqaarluni kalaallisut ikiorneqarlutik. Suminngaanneerfia qiviarlugu Pisussaaffeqaraluarpoq danskit ikiuinissaminnut. Taava uteqattaagaq, kinami kalaaliugami. Tassa tupinnartuat ilaasa isumaliorami Naalakkersuisut akisussaaffigigaat. Danskit naalagaaffiani atuuttoq inatsit. Danskit kunngeqarfiani atuukkami. Tassa imaappoq kalaallit maani najugaqarpata, Danmarkimi najugaqarpata soqutaanngilaq. Illersugaapput. Illersugaasussaagaluarput. Kisianni immikkoortoq ILO-miittoq uteqqissavara. Imminnut inuiaat aamma oqartussaapput uanga nuna inoqqaaviuvunga. Tassa kalaallit oqartussaagaluarput tassa uagut inuit Kalaallit Nunaanniittut. Aatsaat taava pisinnaatitaaffii atuutissagamik. Taamaammat aatsaannguaq uani aamma oqariartuutigineqartumi partiini anginerni immaqa partiit sinneri oqariartuutigigaat naamik nuna inoqqaaviorusunngilagut kinaluunniit taamaakkusukkunik taamaanniarli uagut annerusumik akuuffiginianngilarput. Allaat Siumut Inatsisartuni oqallinnermi taarusunngilai kikkut nunaqavissuunersut, kikkut nunasisuunersut. Skatteertarnerup kisiat apeqqutaavoq. Tupinnalaartorujuuvoq taanna inissisimaffik taamaammat aap ILO 169 malinneqaleraluarpat Danmarkimi inatsisaasoq Folketingimi eqqartorneqarluni aatsaat ingerlaaqqinnissaq naatsorsuutigineqarsinnaassaaq. Taamaammat maannganiit tiguseqqilaarutta. Juno ulapippasittorujuuvoq apeqqutit tulleriiaarlugit. Nappaaqqinniarpit? Aagin. Etna, tiguaa. Ja. Aana. Jep. Yes. Ja, Johan Jakobsen. Ulluni makkunani aamma ukiut siuliini takusaqarparput nunatsinni qanoq sila allanngoriartornera. Taamannarujussuaq malunnarsereernikuusoq. Aalisakkanik aamma eqquineruvoq aamma puisinullu. Eqqatsinnik angalasarluni taanna malunnarpoq. Allanngoriartornera tamakkua malunnartorujussuugamik. Taassuma peqqutigaara sermersuaq aattupilupilussuugami. Imeq annertoorujussuaq. Taanna avammut tunisisarneq killilersugaarujussuarnera taamatut. Allaat kommunerput manna Nuuk isiginnarutsigu luunniit kalaaliminerniarfimminngaanniit tunisisarnerilluni allaat tamakkua killilersugaasutut isikkoqalertarput ilaannikkut. Taamatut avaqqunneqarsinnaava soorlu assersuutiginiarlugu immaqa una imerujorujorujussuaq billiardtonsinik taamannaannik kuuttoq literinik ila. Qanoq ililluta nunani amigaateqartupilupilorujussuarnik taamaattunut ingerlassinnaassagaluarput. Arlaannik eqqarsaatersuuteqarfigivisiuk? Qujanarsuaq apeqqummut. Tassa nuannersorujuk taanna apeqqut. Naalakkersuisuuninni aamma aqqusaarakku, maluginiarakku Inatsisartut qanoq aporfilersuutiginersut innuttaasunut. Ilaatigut piarinata. Isumaq eqqortoq aallaavigalugu arlalitsigut takuarput inatsisiliortaqattaarnikuunersugut. Tassunga qaqitarnut imermut sermermullu inatsit saqqummiussinnaagaluarparput ullumikkut oqarlutalu aajuna aporfilersuisoq. Tullia Fødevarestyrelse Danmarkimiippoq. Maani nunatsinni pilersitsinikuunngillat, pisussaaffitsik Folketingimi ilaasortat malinnaatissimanngillat. Akisussaaffik Danmarkimiinnerani nunatsinni piorsaanissaq. Taamaammat ajornakusoortorujuuvoq nunanut allanut tuniniaasinnaaneq. Kisianni aporfik annerpaaq tassaavoq uagut pilersitagut Inatsisartut Naalakkersuisullu akornanni. Atorfilittat pisuutinnianngilakka. Nalunngilara ataasiaannarata eqqartorneqartartut atorfilittat pissaaneqarpallaarnerat. Maluginiagara ajornartorsiutit amerlanerpaat aninngorsimasinnaagaluarpagut politikerit atuartaraluarpata. Taamaammat qaangersinnaavarput kisianni kina kalaaliua, kina nunaqavissuua, kina nunasisuua inissinngukkutsigit, taava inatsit qanoq nalimmassassanerlugu ajornakusoortorujussuussaaq. Kikkunuku sullikkigut. Avataaniit aningaasaliititsiniarsaralutik qammaaneq nunatsinneertullu Aporfilersorlugit inissittarneq allaniinngilaq, uagutsinneerpoq. Assersuut allat taasinnaasaat tassunga aamma attuumassuteqalaartoq. Massakkut kissaateqartoqarpoq pilersitsiniarnermut ujartuilluni erngup nukinganik nukissiorfissualiorniarlutik. Taanna naammassimanngilaq Naalakkersuisunut. Akuersissummik tunniusseriarlugit suli aappaagumunngoq unammilliutitsiniarpoq tassani. Germiaat eqqarsaatit kusanartut aningaasarsiorfigitigit. Kisianni massakkut aajukua suliffinnik 1500 pilersitsiumallutik aallartikkusuttut. Taakku immineerallartigit. Kinamigooq annerusumik neqerooruteqaqqaartoq. Soorlu taanna qaqippara, takusinnaagatsigu taamani imermut tunngasut assigalugit aallartissimasut. Imerminngooq tuniniaarusupput, taava akuersissummik qinnuteqaqqaassaatit, taava qinnuteqaruit allat apeqqeqqaassavagut, kinamita uani akiliinerusinnaava. Susoqarpa? Ineriartortitsinngitsoorpugut. Aningaasamoornermut, politikerit pinnguarfissaminnik aningaasanik ujartuinermik. Taamaammat Naleqqami ujartugarput unaajuarpoq, nalimmassarnissaq uagutsinnut aallaavigaluta. Taamaammat kinaassuseqarluta inissikkutta oqarsinnaalissaagut Inatsisartuni akuerisami inatsisitigut inuit kalaallit piniartuusinnaapput, avammut nioqquteqarsinnaapput, erlinnartunik ujarassiuisinnaapput apereqqaaratik. Sooq piniarnermut allagartamik qinnuteqartarput kalaallit? Tupinnartorujorujorujuuvoq. Inuussutiginikuusarput ukiuni tusindilinni akuersussuseqaqqaarluta massakkut ujartuissoq. Aavarsinnaanngilanga erninga nassarlugu 14 ukiulik piniarnermut allagartaqannginnami. Akuersissuteqannginnami, tuttunnissaminunngooq. Tusagassiorfitigut nalunaarutaat Naalakkersuisut. Imeq aamma taamatoqqissaaq inissisimavoq. Neriuppunga paasinartoq taanna Naleqqamiit sulissutigisarput tassaagami aporfippassuit tigussaasut piiarusukkatsigit. Tamarmik aallaaveqarlutik uagutsinnit. Allat avataaniit aningaasaleerusunnerat ajortussaqartinngilarput. Nunaqavissut suleqatigalugit ineriartortitserusuppata. Neriuppunga ajunngitsoq. Tullia aamma tassunga tunngalaarami tigulaarpara nittartakkaminik apeqqutaasimasoq. Nunatta aningaasarsiornera qanoq politikkeqarfigaasiuk? Suli sakkortunerusumik takornariaqarneq. Tassa pulaffigilaarparput uagutsinnut aallaavigaluta. Sukarsuit marluuppata, sisamaappata, oqariartuutaamik kusanartoq qineqqusaarut, sukarsuit. Allalu iliuuseqarfiginatigut aningaasalersornissai takorluukkat atorfilittat naalakkersuisut politikerit. Takornarialerineq inerisarparput millioninik taamannak ukiut tamaasa. Piniartut qanoq aningaasalersorpagut inuuniarnerannut, aalisartut qanoq aningaasalersorpagut ineriartornerannut. Ila sunaana eqqartoripput sukarsuit eqqartortillugit. Politikkimi takorluuisinnaaneq aamma piviusorsiornermit Naleqqamiit aallaaveqartipparput. Unalu taalaassavara politikkit nutaat saqqummiussinnaanngilagut uagut oqaannarluta aana Naleqqap politikkia nutaaq. Massakkut eqqartukkakka tassaapput ataatsimeersuarnermi kingullermi akuerisaasimasut. Ima ersaritsigaaq Naleqqap politikkia aalajaatsigaaq ukiut arfinillit matuma siorna ataatsimeersuarnermi akuerineqarnikuusut suli atuupput uagutsinnut aallaavigaluta politikkeqarneq. Taamaammat oqarluartaarutinik peqarata piviusunik aallaaveqarluni politikerinut ajornanngitsoralaajusoq. Kisianni aamma tupinnaannartumik partiini allani saassukkumaneqartartoq. Nikangalarsagaagut 2021-migooq naalagaaffinngorusukkaluaratta. Ujartuinngillat qanoq peqataassaagut naamik nikanartumik isigivaat namminiilivinnissaq. Partiit tamarmik. Namminiilivikkusuttunngooq aamma. Taamaammat una ineriartorneq, inuussutissani nutaanik ujartuineq, kikkunneerpa, atorfilittaniit, politikeriniit, imaluunniit innuttaasuniit. Taamaammat takorluugarput uagut, uagutsinnut aallaavigaluta. Juunup eqqartulaareerpaa. Ilinniartitaaneq qiviartariaqarparput. Imaanngilaq tamatta allaffimmiussasugut. Kisianni qiviaraanni aalisarnermut ilinniartitaanerit nunani allaniittut ilikkagaqarfigalugit nalimmassarsinnaagaluarparput nunatsinnut. Periarfissanik atuerusukkutta. Kisianni kannguginiarutsigu aalisartuuneq, aalisakkerineq, aalisakkanillu inuussuteqarneq. Taava naluara qanoq allat takorloorsimaneraat, uagut kanngunartutut isiginnginnatsigu Naleqqamiit, kisianni tanngassimaarutigalugu aalisartugut, piniartugut, aammalu sulisartut uagut isigisaratsigit. Ilinniarluarsimasuuneq isumaqanngilara naloraasinnaannginneq. Ilinniarluarsimasuugaanni ilaatigut sakkunik pisaramik, aamma ilinniarluarsimanngitsut takusinnaanngisaat ikiuiffigisinnaallugu. Kisianni akerlianik isumaqanngilaq ilinniarluarsimasuugaanni suna tamaat nalunngikkaat. Aqqusaareerpagut ilinniarluarsimasut arlallit ilinniarsimanngitsut ilinniartissimasaat. Taamaammat tamatta suleqatigiilluta taanna siunertaqarnissaq uagut ujartortorujuuarput. Bent Olesen, ima oqartussaqarfiit maannakkut 32, 30 missaanni Qallunaat Nunaanni suli. Taakku listeqarpat qaqugu qanoq tunineqarnissaat. Taamaalillugu tullia paasippannerparput Fødevarestyrelse tiguniarsarigissi. Taakku kisianni listiliornikuuisi taakkua 32-ni suna tigusanerlugit aamma immaqa suna oqartussaqarfiit tigusariaqanngitsut nunatsinni atuutariaqanngitsut. Qujanarujussuaq apeqqummut, aamma qularnanngitsumik Folketingimi qinersisoqartussaatillugu pingaaruteqartorujussuaq. Kisianni aamma ulluinnarsiutitsinni pingaaruteqartorujussuaq. Oqartussaavik ataasiinnaq nunatsinnut pinissaa Naleqqamiit pingaartitaraarput. Nunatsinnut oqartussaaneq. Tassa isumaqarpoq ullumikkut apereqqaassaagut Folketingimut iliuuseqarniarutta. Folketingip kisiartaagami danskit kunngeqarfiannik millisaassinnaasoq danskit inatsisaat malillugu. Soorlu aatsaat oqartunga massakkut partiit sinneri tamarmik aamma atugaat, tassaagamigooq Folketingimi inatsit namminersornermut inatsit. Taamaammat uteqattaarsinnaavarput qanoq taanna taassuma iluani suliniarnerluta. Allaqqagami ersarissorujummik namminersornermut inatsit taamaallaat atortussaavoq namminiilivinnianngikkussi. Naalagaaffinngorniarussi, kunngeqarfimmi aniniarussi, ilissi taanna aalajangigassarivarsi taavalu suniarnerlusi ilissi oqariartuutigissallugu. Taamaammat Naleqqamiit ersarissumik Free Association oqariartuutigaarput. Sooq? Oqartussaavik nunatsinni pitikkutsigu tassa naalagaaffinngorutta. Free Association taaneqartartoq tassami alloriarneq siullertut isigisarput. Ullumikkutut namminersornermut inatsimmi nalunngisagut atorlugit Danmark suleqatigalugu ingerlaqqinnissaq. Kisianni taama isumaqarpoq. Uagut qaqugumulluunniit oqarsinnaalluta. Una uagut oqartussaavigilerparput qujanaq uani ikiukkassi. Ullumikkut apereqqaassaagut Folketingimut arlaannik allannguiniarutta. Folketingimuunngikkaluarpoq naalakkersuisunut Danmarkimut. Kisianni Inatsisartut aalajangiinialerutta inatsimmik maani oqartussaavimmik arlaannik nutaamik taarserniarlugu Folketingimi Inatsisartunilu inatsit taamaattoq suliarineqaqqaartussaavoq. Taamaammat namminersornermi inatsimmiit aninissaq, naalagaaffinngornissaq, pingaarnertut Naleqqami sulissutiginiarparput. Kisianni aamma akuerinikuuarput partiit allat oqaasiinnartigut namminiilivikkusunnerat. Taamaammat partiit allat namminersornermi inatsimmiikkusunnerat nalaanni oqariartuutiginikuuarput. Fødevarestyrelse taavalu suliffeqarfinnut inatsit inuit nalunaarsorsimaffii siulliuttariaqartut. Arlaqarput allat tulleriiaagassat akii aamma Naleqqami pigaagut qanoq naleqassanersoq nunatsinni oqartussaavigilernerat. Taakku siulliukkutsigit isumaqassagami nalilinnik annissuineq Danmarkimut unitsissinnaalissagipput. Unitsissinnaalissagipput. Imaanngilaq unissasut. Piumasaqaataavoq nalillit nunatsinniitikkusukkutsigit aamma oqarsinnaanissarput Danmark EU-miippoq, uagut Issittumiippugut. Niueqatiginissaa EU pingaaruteqarpoq. Aamma Amerika, aamma Islandi, aamma tuluit nunaat, aamma Kina. Kisianni annissuinnarneq oqarlutalu ilissi nalillit piniarsigit unitsissinnaanngilarput ullumikkut inatsisitaanni. Suliffiit Danmarkimi Maanilu niueqatigiinnerat killilersorsinnaannginnatsigit tamatta Danmarkip iluaniikkatta. Taamaammat suliffeqarfinnut inatsit taavalu Fødevarestyrelse akuersisarnerit tamakkununnga pingaaruteqarput. Aammalu inuit allattorsimaffii. Inuit allattorsimaffii pigigutsigit piginnittuviit aamma takusinnaalissagatsigit. Imaanngilaq inuit tatiginnginnatsigit kisianni 53-imiit massakkumut kikkut nunatsinni nalilinnik periarfissinneqarnikuuppat atuinissaannut kikkullu atuilluarnerpaanikuuppat taakkuninnga inatsisinik. Kalaallit immaqa ikittunnguupput inatsisinik taakkuninnga atuilluarsimasut. Peqarpoq. Peqarpoq. Kisianni amerlavallaarunanngillat. Neriuppunga taanna atorsinnaagit akissut. Assa apeqquterpassuit. Aa, qujanaq allattulerakkit ukua. Pilutaq Lennert aamma atitaleramigit kikkut aperisimanersut, qujanarsuaq. Ilimaasiuk mittarfissuassat piareerpata nunatta aningaasaqarneranut iluaqutaallualissasut. Massakkut Nuummiippugut. Ukiut qassit eqqartorneqarnikuuaa Nuuk mittarfittaartariaqarnera. Paasilluarsinnaavara. Inoqqortunerpaaq nunatsinni illoqarfik peqartariaqarpoq toqqaannarnerusumik timmisinnaallutik. Taava politikkikkut suliaasoq 2018-imi tassaavoq Nuuk angerneqarniassammat Ilulissat Qaqortorlu ilanngunneqarpoq. Kangerlussuaq tusussanngorlugu. Ajunngilaq. Naleqqami isumaqataanikuunngilagut taanna ineriartornertut isiginnginnatsigu kisianni aana pingaartua. Tunngavigut, tunngavilersuutigisagut, imaanngilaq Nuuk mittarfittaartariaqanngimmat imaluunniit Ilulissat imaluunniit Qaqortoq. Kisianni Nuummi inissisimaneq qaqqap eqqannguani. Ilulissani anoraata saneraani takkuttartoq. Qaqortumi immaqa oqarluaannaraanni takivallaalaaq ujartorneqarnera oqaasertalernikuugatsigu. Mittarfissuit piareerpata massakkut oqaasertalersorneqareerpoq. Takornariarpassuinngooq isumalluutigilertussaavagunngooq. Naatsunnguamik aatsaat tikillatsiarpara takornarialerineq. Qanoq inerisarneripput, qanoq aningaasartorfigineripput. Taavalu 18-imi sulissitsisartut kattuffiat, allarpassuillu oqariartuutaat, qineqqusaartut, politikerit, pølsinik maani agguaasut Nuummi, oqariartuutaat tassaagami mittarfissuarnut inatsit akuerineqarpat, taava sanaartornerujussuaq aallartissaaq. Naak. Suli piareersimanngilagut Nuummi Ilulissani. Massakkullu Qaqortumi aamma tunngavia aningaasanut inatsisimi siunnersuummi peerneqalereerluni. Kiffartuussinermummi isumaqatigiissutit qulimiguulinnut atorneqartartut Kujataani unittussaammata 24-mi Qaqortup mittarfissaa imminut akilersinnaassusaa ingerlatinniarlugu. Aningaasanut inatsimmi massakkut allaanerulaartumik eqqarsartoqalersimasoq takusinnaavarput. Taamaammat imminut akilersinnaassuseq sumiinnersoq ataasiaannarata eqqartornikuuarput. Ersarissumik Naleqqami taanikuusarput, oqarpugut amerlanerussuteqartut una piniarunikku ikiuutaassaagut. Kisianni massakkut tusaaneqanngilagut. Mittarfeqarfiit 2,6 milliardinik tapertussaallugillu atuisut akiliinerulernissaat oqariartuutigineqartut. Kisianni Nuuk Ilulissallu 700 millioninik ilunaaruteqartussat katillugit. Qanoq ataqatigiikkami. 2,6 milliardinik aningaasaliilluta 700 millioninnattugut. Taamaammat imminut akilersinnaassuseq massakkut apeqquserneqarsinnaalereerpoq. Tullia takornarissat eqqartorneqarput una aasaq qanittumi 1000-inngooq takkummata amerlavallaarujussuarput. Ajunngilaq, paasisinnaagunarpara. Pilersaarutit ullormut 3000-iuppata Kalaallit Airportsimi kaaviiaartittariaqangaannut naammattumik inissiiniarpata sumiissappat, sumi najugaqassappat, ulloq ataasiinnarnavianngilaat. Timmisartortitseqatigiiffiit neqeroorumanngitsut nunatsinnut timmisalerniarlutik. Suli Air Greenland kisiartaavoq sumiippa imminut akilersinnaassuseq. Taamaammat eqqartugassat amerlaqaat, kisianni ajoraluartumik maluginikuusarput Naleqqamiit, partiit allat nalilersuisinnaanngippata ataavartumik oqarlugillu hov, kukkulaarsimavugut nalimmassaasa eqqarsarlualaarta. Taava ajornakusoorpoq sisamaannakkuluulluta Inatsisartuli allannguisinnaaneq. Allaammi inatsit eqqartorneqarmat taaneqarpoq. Nunarsuarmioqatitsinnimi susoqassagaluarpat, aa, nalimmassarumaarparput. Corona takkuppoq. Ukrainemi sorsunneq takkuppoq. Naa nalilersueqqinnerit. Ila imaanngilaq oqartugut, naa imminut akilersinnaanngillat, kisianni takussutissartai imminut akilersinnaaneranut, tamangajammik massakkumut tammagaartutulluunniit pinikuupput. Suli utaqqivugut allat nalilersueqataarusunnerannut. Taava nappaasoqaqqinngunarmat kiap aquppaa, Kistap. Uanga qapunnermi. Ja, tassa, ja. Aasaaq nunatsinnukarlunga. Taakkua Albatrosikkormiut ilaasorpassuit, ilaaqatigaakka Kangerlussuarmi suliartukaasut. Taava aamma pussiuteqarput. Taava imaappoq siorna alla aamma avariaratta takoreernikuuagut turistilerisut qallunaajunnaavik Kangerlussuarmi suliaqartitaasut timmisartunut umiarsuarsuarni assigiinngitsunik. Taava eqqarsartartugaana soorlu nunatsinni iluamik kalaallinut oorulersuinianngillat qinnuteqartunik assigiinngitsutigut. Taanna eqqaaginnarlugu. Taavalu aamma qanittukkut avataaniikkatta, Qeqertarsuup avataani Canada imartaata eqqannguani. Umiarsuaq arlalissuit avannamukaasut. Ila 220 meterit sulerinersullugu naluagut. Taamaattumik apeqqutit nunatsinni nakkutiginneq qanoq ingerlava? Qanoq tusartarpisi assigiinngitsutigut aningaasatigullu ineriartortinniarnikkullu tunngasumik? Kina ilissinnut nakkutillissimasoq politikkerinik? Soorlu eqqarsaatigalugu Naleraq. Aa, imaattoq, kommuni kattuffia taanna, Kanukuka. Atuisut, inuit pisinnaatitaaffii, inuiaqatigiinni tamakku takussaajunnaarnikuummata, qanoq eqqarsarfigisarpisi? Tassa, avaqqunneqarsinnaagunanngilaq aamma eqqartorni ima taalaassallugit ullutsinni aqqusaakkagut akuerisagut. Nakkutilliinermut tunngatillugu ataasiaannarnini eqqartorneqarnikuuvoq umiarsuit taakkua susoqassagaluarpat qanoq iliussaagut. Taava sanilliussipallalaarusukkugu uani akisussaaffik, pisussaaffik Danmarkimiittoq eqqartoratsigu. Danmarkimi qulimiiguulinnit immikkoortortaqarfinnik ima taama taasuukkit sisamanik peqarput. Tassa annaassiniartarfiit sisamat tassani tamarmik qulimigooqarlutik. Danmarki imartarujorujussuaq takanna angisoorujussuugami tikilluarniassagamikku piffissaq sivisusavallaanngitsoq atorlugu. Taassuma saniatigut qulimigooqarpoq aamma annaassiniartartuunngikkaluartunik kisianni napparsimasunik pajugussisinnaalluni aallersinnaasut. Kalaallit Nunaat nunarsuatsinni qeqertaq anginersaat Spania kujataaniit Norgemut isorartutigisoq Kangerlussuaq kisiat qulimiguulimmik annaassiniarnermut atortartumik taamaallaat peqarfiuvoq. Inoqarfiit aallaaviunngillat Danmarkimi. Imartaq tikissinnaaniarlugu annaassiniarniarlutik aallaaviuvoq. Taamaammat nakkutilliineq nunatsinni piunngilaq. Akisussaaffigisuusaagaat danskit aningaasartorfiginikuunngisaat ukiorpassuarni sipaarfigisaat inuiaat kalaallit ullut tamaasa malugisarpaat. Sooq aalisarfiup eqqaani annaassiniartartunut qulimigooqanngillat nakkutilliisinnaasut aamma. Taamaammat Issittumik nakkutilliineq uagut eqqartornikuuarput. Oqarlungalu 100-niit sulisuniit 500 tungaanut qaffatsinnissaa uagut inuusuttagut aammami inuusuppallaanngitsut suleqatigalugit ilinniartillugit inissisimaffittut uagut takorloorparput. Sooruna danskit qimusseriartittarigut. Kalaallit qimussersinnaannginnamik. Ila Siriusi ataasiaannartaq eqqartorparput. Kisianni aamma imartatsinnik nakkutilliineq. Annaassiniarneq. Aap ullumikkut sakkutuut umiarsuaateqarput. Tassa sakkutuut ullumikkut aalisarnermut nakkutilliisaramik. Sooq? Ila ujartukkagut uaniipput, qanoruna uagutsinnut aallaavigaluta inissiisinnaasugut. Minnerunngitsumillu Folketingimi sooruna akuersaarsimagaat nunatsinni Kangerlussuaq kisiat aallaaviussasoq, Kujataani qunaminguliarinnguaq aamma atulaaginnarlugu. Sineriarujorujussuaq. Annaassiniarnermik nakkutilliinermi kivitsiffiunani. Umiarsualivipput nakkutigilluartorujuuaat sakkutuut. Taanna immaqa qujamasuutigilusulaaginnarutsigit, qujanartunngulaaginnarutsigit. Naupua akissut ajunngitsoq. Andreas. Marlunnik oqaaseqarneq pillugu. Suliffeqarfippassuit siunertaminni allaasereernittarput taakku oqaatsit marluk atorlugit. Taakku kisianni una soorlu assersuutigiinnarlugu napparsimmavimmi bestilliiniarneq ajoritinnartorujussuaq kalaallisut oqalunniaraluarluni. Unaana tikinniariga, GU-luunniit kisiat eqqarsaatigalugu, piumasaqaat qallunaatoorsinnaaneq, ullumikkumut naleqqussarsinnaasuatsiaat immaqa uffa, takusinnaasara tusaasinnaasakka malillugu meerartagut tuluttoornerulersut qallunaatoorunnaarlutik 80-ikkutut, tassa meeraanitsitulli. Paasinarpormi ila. Paasinarpoq, tassa kisivit taanna apeqqutigigunanngilat. Ilaatigut aamma allat torrattuliorsimappata, immaqa sioqqutisimappata allaninngarnit, aamma nassuerutigisinnaanissaq uanga kanngusuutigisinnaanngilara, nuannaartoruinnarsinnaavara. Siullermik eqqartorneqaqqaarmat Nivi Olsen Demokraatini qaqinnikuuaa tuluttut oqaaseqarluni danskisut paarlanneqarnissaa atuarfitsinni. Aallaqqaammut eqqarsarnikuuvunga eqqumiik soormi taava taarsertariaqartoq. Kisianni eqqarsaatigilluarlugu. Sooruna qallunaatut atoripput. Taava uterfigiuaannavipparput 1953. Qallunaatut innuttaassuseqaratta. Kinaassusiagaanikuugatta. Taamaammat inuiattut uagut pisinnaatikkaluarpaatigut, oqarnissaa ilissi naalagaaffinngorniaritsi. Aqqutit ilaligamikkit ineriartornissatsinnut. Nuna allap oqaasii kisiat aallaaviginagit ilinniarsinnaaneq. Taamaammat tuluttut oqaaseqarsinnaaneq aamma Naleqqamiit takoreerparput ineriartornermut ingerlagunartoq. Uanga ilinniarpunga Danmarkimi. Timmisartortartuareernerma kingorna ilinniariartoqqikkama Danmarkimi ilinniarpunga. Tuluttut ateqartoq international business, tassa nunanut allanut immikkut ilisaqarlunga, niuernermut ilinniarlunga. Ilinniartitaanitsinni inatsisit atuakkat suna tamangajaviat tuluttoorpoq. Inatsisiminnguit qallunaatoortut tassaapput Danmarkimi inatsisit atuuttut. Sinneri EU-mi atuuttut inatsisit tuluttut. USA-mi atuuttut. Tuluit Nunaanni qanoq sanasarneraat inatsisitik tuluttoorput tamarmik. Inuusuttagut ataasiaannarata aamma aqqusaarpugut Facebooki, YouTubei, suna tamaat atorlugu tuluttut, TikTok ilikkariartortut. Taamaammat paasinartorujuuvoq taanna oqartut. Qanoq ingerlaqqissinnaavunga immaqa taanna taallugu. Uagutsinnut aallaavigaluta. Imaanngitsoq kalaallisuinnaq suna tamaat ingerlatissasoq. Kisianni qanoq ililluta kalaallisut oqaaseqartuulluni ilinniarsinnaavugut kannguinnarmut kalaallisuinnaq oqaaseqarneq. Taava soorunami tuluttut oqaatsinik ilinniartariaqarneq avaqqunneqarsinnaagunanngilaq. Nunarsuarmioqataarusukkatta. Kisianni taava ullumikkut ila qiviaraanni nunatsinni peqqussutaavoq kalaallisut danskisullu ilinniarnissaq. Taavalu aamma tuluttut. Oqaatsit pingasut. Oqaatsillu marluk eqarineqaqqaartarlutik. Sukkanerusumillu tuluttut ilikkarneqartarput pasittarlutik. Sooruna taava kalaallisut aallaaviusinnaanngitsoq. Tassani takussutissaammat ullutsinni inatsisit Inatsisartut akuerisimasaat. Immaqa oqarluaannaraanni atornerlunneqartut. Sprogpolitikkimi oqaatsinut politikki allaqqagami kalaallisut qallunaatut tuluttullu naligiissitaasut nunatsinni. Aamma naligiittutut isigineqartut. Taava qanoq atorneqarpa? Kalaallit oqaasii qanoq inissillugit sinneri atuinnarpaat. Ila namminersornermi inatsimmi isumaa kusanaqqisoq. Pisortatigoortumik oqaatsigut kalaallisut oqaatsit oqaasiupput. Atorneqarnernilu. Taamaammat Naleraq massakkut Inatsisartunut siunnersuutit ilaanniipput sullissisarneq pisortani sagsbehandlingslovimi taaneqartartoq. Paragraf 7A-mik atilik atorunnaarsinneqarnissaa. Taanna periarfissigami pisortani qallunaatut sullissisinnaaneq. Qanoq kinguneqarnikuua taassuma qallunaatuinnangajavik tamaat piumasaqaataavoq. Inatsisartuni siunnersuuteqarniaruma inatsimmik apeqqummik naalakkersuisunut qallunaatut kalaallisut allaqqaarlugu apuunneqarsinnaavoq. Sooq? Tassa tamakku peertariaqaleratsigit imaanngilaq taava qallunaatut oqaluttoqarsinnaanngitsoq nunatsinni. Imaanngilaq qallunaaq sullinneqarsinnaanngitsoq nunatsinni. Kisianni pisortatigoortumik oqaatsigut atorneqalernissaat. Qiviaraannimi Savalimmiuni qallunaatut atuinngillat. Allaqqanngilaq qallunaatut oqaasii periarfissaasut. Taamaammat ilinniartitaanikkut karakterinik piumasaqaramik. Kisianni aallaaveqarami tassa taanna ilinniartitaanerput Danmarkimut isiginera. Taamaammat uagutsinnut aallaavigalugu sangutinniarutsigu Inatsisartut aamma uagut naalakkersuisut suleqatigalugit iliuuseqartariaqarpugut. Kisianni piumasaqanngippata innuttaasut. Naa, piumasaqaatitaqanngillat taakkua. Uununa ikkussuinikuusugut nunatsinni. Una paragraf 7A-mik taaneqartartoq qallunaatut sullissisinnaaneq. Tassa Jonathan Motzfeldtip atsiugaa. Tassa Siumukkut suliaat. Ilaatigut saqqummiuttarpakka IAK sumiinnersut. Ilaatigut aamma Siumukkut suliarisimasaat saqqummiutilaartariaqarput soorunami. Imaanngilaq ajortuusimasoq. Siunertaq qularinngivippara ajunngitsut inissisimanikuusoq. Kisianni torersagassat arlaqarpasipput. Qassinngorpa? Ja, 34, suliaq piffissaqalerpugut ilaana. Hallo. Kilaasi. Imaat, oqaatsit eqqartoriarassigit ukua, oqaasileriffiup finanslovimi inissisimanera qanoq isumaqarfigaasiuk? Immaqa ajornartorsiutiginerpaasara, aningaasalersorneraniigunanngikkaluarpoq aningaasalersugaannginnamik annerusumik. Kisianni pingaartinneqannginnerat. Taanna anguniagaasuuppat uagutsinnut aallaavigaluta. Taaneqartarami nunatsinni 70 procent qallunaatut oqaaseqanngillat. 80, kingulliit 85-imiigunarput kalaallisut paasisinnaapput. 90-iunngikkuni. Tassa isumaqarpoq innuttaasuni quliusuni qulingiluat kalaallisut paasisinnaapput. Sooq taava oqaasileriffik aningaasalersornerunngilarput, pingaarnerutinngilarput. Sooq inatsisit nalimmassanngilagut kalaallit oqaasiinut. Kalaallit qallunaat oqaasiinut nalimmassarnagit. Imaanngitsoq suleqatigisinnaanngikkigut, atorsinnaanngikkigut, kisianni soorlu oqarnikuusunga oqaatsit sakkuupput. Allamiut suleqatiginialerutsigit, niueqatiginiarutsigit, free associationiarutta, assut qallunaatut tuluttullu danskit suleqatigigut. Kisianni taakku inatsisiliullugit pisinnaatitaaffissaannik uagut pisinnaatitaaffigiarluta inissiiuarneq tassa tassani aallaaviugunarpoq sooq oqaatileriffik immaqa pingaartutut isiginagu, aningaasalersorneranngitsoq. Immaqa imatut aperisinnaavunga: Suna pingaarneriva, oqaasileriffik imaluunniit Visit Greenland? Suna pingaarneriva, oqaasileriffik imaluunniit Danmarkimi aallartitaqarfeqarnissaq? Ila pingaarnersiuineq tassaniippasikkami. Aamma avataani malinnaasut tusaaniassagamik. Aperininni peqqutaavoq imaattoq, konto eqqaamanngilara normu qassimiinnersoq. Kisianni tassaniippoq Tips og Lotto, museum, assigisaallu, ila inerisaaveqanngitsut. Oqaasileriffik tassaniippoq inerisaavimminngillat. Taava taanna inerisaalissappat kontomut allamut nuuttariaqassagami. konto taanna uninngatitserujuinnarpoq, arkivit ingerlaannarpoq. Taava taanna peqqutigalugu aperuuna. Tassa soorlu oqartunga isumaqatiginartorujuugama peqqutit sooq tulluannginnersoq taamaannissaa. Kisianni tassa naalakkersuisooqatigiit massakkut atuuttut oqaatigisarpaat 60 procent qinersisartut sinnerlugit tassaniittut. Allannikuuaat oqaatsit kalaallit oqaasii pingaarnertut inisseqqinnissaat sulissutiginiarlugu. Taava oqaasileriffiup inissisimanerat tupinnalaarpusi aningaasanut inatsimmi ersiuteqannginnera taamaammat ilaliinnarsinnaavara taanna pingaarnerulaartutut inissisimagaluarunikkut immaqa uppernarnerulaassagaluartoq ilumut kalaallit oqaasii pingaartillugit suliniarnerarpata. Ja, Johan Jakobsen. Oqaatsit kissatsiallannguatsiaqigami aamma tusakka nuannerami. Maannakkorpiaq soorlu Danmarkimi feriaruma. Arlaannik unnuiartorniaruma. Saaffiginnittarfimmi saaffiginnikkuma tuluttut aperineqassuunga. Kalaallit Nunaanni maani saaffiginnikkuma qallunaatut aperineqassuunga. Taavalu aamma kingumut qiviarutta pisimasarnikuusut, taanna Danmarkimi pisoqaleraangat, pisoqareeraangat, taava naluneq ajorparput ukiut immaqa tallimat missaanni qaangiukkaangata malunnarsiuilluni Kalaallit Nunaanni takkuttarpoq. Maannakkut Danmark isigigutsigu toqqaannangajaavillit USA-minngaanniit sunnertillutik aqutseriaatsit aningaasarsiornerit suna tamaasa suleqatigiissuteqarfigalugit ingerlappaat. Iluatsitsilluartarunaqaaq aamma taamaalillutik kammagiinneq pissutigalugu aamma. Taava eqqarsarnarpoq. Ilissi eqqarsaatiginikuunngilisiuk imaluunniit pilersaarutissinniippat aamma toqqaannaq maanngaanniit takulereerparput qanoq aamma USA soqutiginnitsigisoq. Aningaasanik allaat takkussuuttalereerput naluarput summiaasiat atorneqassappat. Kisianni taanna takusalereerlugu uagut aamma toqqaannarluta USA-mut attaveqarnitsigut. Taakkua aningaasaqarniarnerit aqutseriaatsit, suleriaatsit, inatsisiliornerit immaqa allaat tikissinnaagaluarparput taakku aamma inatsisaat torraasorujussuummata. Tamakkua tungaatigut qanoq takorluugaqarpisi? Qujanarsuaq apeqquterneq imartuumut, tassa immaqa suli qassit taanna oqaluuserisinnaagunaraluarpara. Una aallaavigalugu immikkut ilisimasalittut nunanut allanut niuernermut ilinniarnikuulluni. Ersarittorujuugami nunat tamalaat akornanni qiviaraanni nunat ineriartorsimasut tassaasut ammaassisut. Imminnut mattukkiartoratik ammaassisut. Kisianni ammaatiinnarnagu oqarlutik værsgo. Nunarput tiguniarsiuk. Kisianni oqartut uatsinnut aallaavigaluta innuttaasut salliutillugit niueqatigerusuppatsigit. Taamaammat naalakkersuisunngorama suliaq siulleq Amerikamiunut attaveqarnermut imaqarpoq. Kinguninngualu Blinkenip nunatsinni tikeqqaarluni. Coronap nalaani naapikkusungaramitigut takutingaarusukkamikku qanoq Kalaallit Nunaat pingaartiginersoq. Ajoraluartumik immaqa oqaruma killormut tupattoqarpoq. Naleqqakkut sangatassuit kiisa imaasiulerput Amerikami niuerneq ima siuariarfigitigilerpaat killormut tupattoqarluni partiit anginerit marluk tassani apeqqusersuisuupput Inatsisartuni. Sualummillu ajoraluartumik uagut suleqatigut Danmarkimut piluttorusunnerat. Taannalu qiviareerlugu qanoq ingerlaaqqissimanerat massakkumut qiviaraanni ersarittorujuuvoq aamma Siumut Danmarkimut piluttorusunnera Amerikamiut suleqatiginagit uatsinnut aallaavigaluta nakkutilliisinnaaneq eqqarsaatigalugu. Una pivara Issittumik periusissiaq suli eqqartorneqarpoq sooq unitsereernikuunngilaat. Illersornissamut suleqatigiinneq pingaarnerutissimavaat Danmarkimut. Danmarki nunatsinni marlunnik radariliortillugu. Aali neqeroorutaasoq uagut pigisassatsinnit Amerikamiut akiliisinnaasut. Sooq taanna taavara. Tassa una taavara pingaartillugu inuit nunat inoqqaavisut Canadamiit Alaskamiittullu assinganik Amerikamiut pinikuugamikkit. Ajortuinnaat eqqartorneqarumasarput partiit ilaanniit. Kisianni qiviaraanni Amerikap avannaatungaani raadarilersuineq. Amerikap akilersugaa inuit Canadami Alaskamilu ingerlatarivaat, pigivaat. Aningaasanik tapernaarlutik tunineqarlutik pigisaannik ingerlatsipput. Nunatsinni aamma taamaalisimasinnagaluarpugut. Taamaammat una nioqquteqarnissaq, niueqateqarnissaq, imaanngitsoq uagut aalisagaatigut kisimi tuniniarlugit, kisianni aamma Amerikamiit pisiortorluta uagut kissaatigisimaqaarput. Kisianni soorlu aatsaat oqartunga. Nunanut allanut niuersinnaanngilagut, oqartussaavugut Danmarkimi suli kivissimannginnamikku maanilu Fødevarestyrelse eksportcertificeringimik taaneqartartoq. Nunanut allanut nioqquteqarsinnaaneq pappiartalersorneranut piareersaasimanngimmata. Tassami isumaqarpoq mittarfissuit piareerpata aalisakkanik tuniniaasinnaanngilagut Amerikamut. Nunanut allanut. Danmarkimut Islandimullu nassiussisinnaavugut taamaallaat. Taamaammat uagut Naleqqamiit ujartugarput tamatta aningaasaatilissuuguit, aningaasaateqarpianngikkuit, iluaqutigisassarnik nioqqutissat akikinnerit suminngaanneerneri ujartuarnissaat. Tassami isumaqarpoq ilaatigut qiviartariaqarparput uagut aalajangersimasagut. Sooruna Royal Arctic Line kisermaassisuusoq. Sooq periarfissiginianngilagut nioqqutissat nutaat allamiit tikissinnaanerat Royal Arctic Line aqqutiginngikkaluarlugu. Imaanngilaq ajorinngikkit Royal Arctic Line. Kisianni uagut eqqarsariartaaserput, uagut aalajangigarput, massakkut imaakkami allat nunatsinni assartueqqusaanngillat. Royal Arctic Line kisiat. KGH-qarallarattali 1953 sioqqullugu 1721-miilli aqqutitoqqat suli aqqutiginiarsarigatsigit. Peqquneqanngilagut massakkut allanit. Taanna tupinnartua. Uagut nammineq piliarivarput Danmarkimut pituttoqqallugu niuernitsinnut. Kisianni uagut Naleqqami ujartorusoqaarput nunanut allanut niuersinnaaneq nioqqutissat akikinnerusut periarfissillugit. Qulakkeersinnaanngilagut kisianni periarfissillugit nunatsinni pisinnaanerat. Una takupallalaarlugu allanik apeqquteqartoqarsimanersoq. Aap, malitseqartitsimik aperiniarpoq. Aap, takanna. Tassani taanna oqaatsigut pillugit taakkua, apeqqutiga taanna toqqaannarluta USA-mi ilaa taamatut. Pikkorissorsuarnik peqaramik siuarsimasorujussuullutillu. Sineriak. Danmark atortupilussuuaa, uagut Danmark atortupilussuuarput, nalunngilarput taassuma qanoq sunniartarnera uagutsinnut qanoq ukiut qassit aatsaat qaangiukkaangat takkuttartoq. Taanna ullutsinni massakkut atorparput, qujanartumik maannakkut kalaallisuinnaq oqalulluta maaniippugut. Ja. Marluk qallunaat maaniissimasuuppata nutserisoqarsimassagaluarpugut aamma. Taanna nutserisoqartarneq. Imaappoq uagut kalaallisut aqutsisut imaluunniit aqutsisunngorusullutik pikkorissariartortut. Tikisitsisarpugut Danmarkiminngaanniit qallunaatut oqaasilimmik. Taanna saqqummiigaangat kalaallisut nutserisoqalertarput. Taakkualu pikkorissaasarput USA-minngaanniit amerlanertigut aqutseriaatsinnik assigisaanillu tunngasunik pikkorissarsimallutik nutsererlugu kusassarlugu nammineq qallunaatut oqaasinngortillugu uagutsinnut saqqummiuttaraat. Uagullu nutsertariaqalertarlugu kalaallisut. Assigiinnanngilaat aamma USA-mi taamani toqqaannaq tikisitsisinnaaneq. Una soorlu taanna eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugu inatsit 53-imeersut imaluunniit arlaat. Kisianni pikkorissartitsisinnaanermut tunngatillugu USA-minngaanniit tikisitsisinnaannginnatta taamatut. Qujanarsuaq malitseqartitsillugit apeqquteqarnermut. Tassa immaqa imatut taasinnaavara uanga inuttut aqqusaarsimarisara takusimasara. Siorna angalaarluta sineriammi aqqusaakkatta ilaat. Sumiunera naluara. Naatsorsuutigaara Thailandimiu imaanni Filippineq sulisoq neriniartarfimmiittoq. Nunami illoqarfimmi allami. Avannaani. Taava qallunaatut apereqqaarakku pisiassamik arlaannik. Isigilerpaanga taavalu Thailandimiusut Filippineq allamiusut oqalulluni ilaanni aperpallallu taava eqqarsarluni. Aa, immaqa paaserpiarsinnaanngitsoq qallunaatut tuluttut oqaluutilerpara. Illuuna saaleriallartoq. Arlaata paasivaa suniarnersooq. Eqqarsarlunga arraaliaat. Nuummut nuunnatik illoqarfimmut allamut sineriammi avannaani najugaqarlutik ingerlaannaq ilikkarsimasaat kalaallisut oqaatsit. Taamaammat oqaatigisaq ilumoorluinnarpoq. Nunat allat niueqatissagut. Malugisarpaat suut oqaatsit aallaaviunersut ilinniassallugulu. Qiviaraanni danskeq tusagassiorfinniippoq massakkut, immami assammik arsaattartutut vandpolomik taaneqartartoq. Franskisut innuttaassuseqalersimasoq. Oqaluttuarigaa qanoq pikkunartigisimanersoq franskisut ilinniarluni. Oqaluuserineq ajorparput nunatsinni. Danskit kunngeqarfianniikkatta sooq pisariaqartinneq ajoraat danskit kalaallisut ilinniassallutik. Naalakkersuisoqarfimmi atorfinitsitseqqeqqammerput pisortanik. Qassit kalaallisut oqaaseqartuuppat? Ila sooruna pingaaruteqanngitsoq kalaallit oqaasii atornissaat. Inuit paatsoortagaat una arpasippoq. Naleqqap qallunaat ajorivaat. Naamik, oqilisaaniarsarisuugut tamatsinnut. Danskit nalimmassallaqqittorujuupput inuiaat. Taamaammat Danmarkimi ilinniariartorama Copenhagen Business Schoolimi pikkoriffigisaat nunanut allanut niuerneq qilanaarisimaqaara. Malugisara siulleq nunanut allanukarunik ilinniartarpaat taakku kulturiat, oqaasii, periusii. Ingerlaannaq siullertut niuillaqqinniarunik tassa pisariaqartitaat. Sumi taamaallaat taamaasiorneq ajorpat danskit ilumut nunatsinni. Uagut nunarinnginnatsigu danskit nunarigamikku Issittormiortaat. Taamaammat una danskit Issittumi siunnersuisuni, siunnersuisoqatigiinni inissaateqartut. Kalaallit Nunaat ajunngitsut. Soormi peqataasartugut. Takuniarsigit nunasiaatitta aallartitaat. Ila tupinnalaartorujuugami Aleqa Hammond Siumup siulittaasorisimasaa taamani peqataaniarnani nalunaaruteqarmat. Tigunerlunnerarpoq. Tunngavia uanga paasinikuuara. Tupiginngilara sooq peqataannginnersoq. Tupinnaqaaq nikaginnittarneq kalaallinik. Kisianni nipituumik taaneqarneq ajorpoq. Taamaallaat takussutissartaa sooq oqaatsisi ilinniassavagut atorfissaqanngillat nunani allani. Aap. Kisianni allamiut maanngartut taamatut eqqarsanngillat. Ila eqqumiik. Japanimioqarpoq Avanersuarmi. Kalaallisut immaqa uannut oqallorinnaq. Sooq? Najugaqarfigigamiuk, pisariaqartikkamiuk. Franskeq Uummannami najugaqarnikoq. Ja, takussutissanik arlaannik ulikkaarpoq. Piumagaanni ilinniarsinnaalluni. Juno, sassarnikoq massakkut Naleqqap siulersuisuunerniittut ulluinnarni qatsuisunani ilaasoq. Oqarluttorujuulluni oqarpoq maanga nooqqikkami. Oqaatsigut atorpiarnikuunagit. Massakkut sassarpoq. Ajukkunnani tassa aamma ilikkaaqqikkusulluni. Piumagaanni ilikkarneqarsinnaapput. Akerlianik aamma nalunngilara oqaatsigut puigorneqarsinnaapput sukkasoorujummik atunngikkaanni. Taamaammat oqartartunga sakkuupput oqaatsit. Kalaaleq, kalaallisut oqaatsini annaasinnaavai sulilu kalaaliulluni. Danskip oqaatsigut ilikkarsinnaavai sulilu danskiulluni. Kisianni inuiaqatigiittut pingaartinngikkutsigit oqaatsigut. Ullumikkut nalunngisarput sumi tamaaneerujoorneq ingerlarsuinnassaaq. Neriuppugullu ineriartornermut una ilaajumaartoq oqaatsit allat eqqartulaariikkagut tuluttut pingaarnerutissinnaagutsigit niuerneq annerusumik immaqa ingerlassinnaanera. Neriuppunga paasinartoq. Immaqa anittartakkamik apeqqutinik tigusipallalaarutta. Assaa apeqquterpassuit. Una Stephen Silassen aperisimavoq inuiaqatigiinni aningaasatigut aqutseriaaseq qanoq ingerlanniarpisiuk. Maannakkummi inuiaqatigiit millionikkaanik inullit ingerlatseriaaseq ingerlammassuk. Tassa annerusumik massakkut iserfiginngikkaluarlutigu taanikuusara unaavoq. Aningaasanut inatsit qiviaraanni tunngaviusumik allanngornissaa uagut ujartorparput. Tunngaviusumik naaperiaassutissagut tamavimmik uagut Naleqqami siunnersuutit aningaasalersugaariinnaapput, tassa isumaqarpoq pingaarnersiuinikkut isertitallu nutaat ilutigalugit siunnersuutinik takorluugaarpugut. Taakku massakkut saqqummiussinnaanngilakka annerusumik isumaqatiginninniarnermut atortussaagatsigit. Kisianni saqqummiutereernikuusarput tassaavoq akileraartarneq qiviaraanni eqaallisaanissaq. Ullumikkut Nuummi 42 procentimik akilersuisarpugut. Taannalu siunertaanikuuvoq 40 procentimut apparnissaa. Aningaasarsiugaarmat Nuuk appaqqissinnaassorluunniit. Avannaani 44 procent. Ja assigiinngeqaagut inuiaat una angisoorujussuugamigooq, isorartoqigamigooq. Kisianni aaqqissinnaasarput tassaavoq kommuninut akilersuisarunnaarluta, landskarsimut taamaallaat akilersuisalerluta. Ullumikkut suleriuseq bloktilskuddimik taaneqartartoq, kommunit tapernaartarnerat aallaaveqartilerlugu kivitassaat suunersut aallaavigalugit inissiineq. Aap, pinnguarsinnaanngillat annerusumik taava immaqa kommunini, tassa nuannarinngikkaanni tassa isummernerup ilaa kommunerujussuanngortitsineq uagut aamma nalilersorteqqikkusukkatsigu ilumut eqqortumik iliuuseqartoqarsimanersoq taamani. Taannalu malitseqartillugu ujartugarput tassaavoq suliareernikuusoq siusinnerusukkut oqariartuutaammat ilanngaaterpassuit assigiinngitsorpassuit piiarlugit skattit apparsinnaammat. Kisitsisit aallaavigisagut tassaapput akileraartarneq 29 procentimut tamanut inissillugu. Ilanngaateqarneq, corona siulleq, corona kingulleq 29 procent. Taannaanngilaq, soorunami isuaniittoqarpoq, aaqqitassartaqarpoq, nalimmassagassaqarpoq, taamaammat taakku sukumiinerusumik uagut naatsorsuutigaavut akileraartarnermut aaqqissuusseqqinnissamut qaqittussaassallutigit. Kisianni 29 procentimik akileraartarneq isumaqarpoq. Nipilersortartut, piniartut, aalisartut, inuutissarsiortuni allani assigiinngitsuni nutserisut ujartuileraangata taava skatteertarneq ajornannginnerulissaaq. Allaffissornersuaq millisassaqarpoq. Taamaammat eqaannerusumik eqqarsarneq, taavalu aamma unammilleqatigiinnermik aallaaveqartumik akileraartarneq apparnissaa ujartungaatsiarparput. Nunatsinni inuuniarneq, nunat avannarliit killiit, immaqaluunniit nunarsuarmioqatitta akisunerpaat ilaanniipput. Naligiinnginnerujussuaq nunatsinni USA-miit qaffasinneruvoq. Tupinnartorujuuvoq akuersaaripput. Sooruna oqinnerusumik ingerlatsinianngitsugut, tassa Naleqqami ujartugarput. Allaffissornersuaq pisariaqanngippat sooq pingaartutut ingerlapparput. Ja, Benji. Maannakkut sassartitaqarpusi Folketingimut. Taava Folketingimilu isertitsissagaluarussi Danmarkimi blokkeqarpoq marlunnik aappaluttoq tungujortorlu. Taanna sorleq suleqatigissavisiuk, soorlu eqqaavat taanna Fødevarestyrelse eqqikkusullugu. Amerlanerussuteqarussi aatsaat eqqissinnaagassiuk. Ikinnerussuteqartuarussi eqqissinnaanngilarsi. Taamaammat sooq sorleq suleqatigissavisiuk sunniuteqarnissarsi annerusissappat? Qujanarsuaq apeqquserneq. Kingusinnerusukkut sassartut aamma taanna qularinngilara apeqquteqarfiginissaat. Taamaammat ersarinnerulaalerpat qaqugu qinersissanersut ersarissumik taakku oqariartuuteqarumaarput piffiit allanngorsinnaanerat ilutigalugu. Kisianni tunngaviusumik una taasinnaasarput siornaakkunni aamma sassaratta oqaatiginikuusara uanga. Folketingimut ilaasortat nunatsinniit allannguisussatut isigineqarneq ajorput. Kisianni pisinnaavoq. Atassut qanga neqeroorfigitinnikuugaluarpoq nunatsinni ineqarneq tamaat nutarterneqarnissaanut akuersaarpata finanslovimut. Taamani piumasimanngillat blokkimut aalajangersimasumut ilaaniaramik. Sunniuteqanngitsoorput. Uagut taanna kukkussut takusinnaavarput uteqqinnaveersaarneqartut allanik. Massakkut Inuit Ataqatigiit Konservative Folkepartilu suleqatigiillutik saqqummiussinikuupput kunngeqarfik nukittorsarniarlugu, tassa naalagaaffinngornissaq una eqqartugarput ungasillisarlugu. Taamaammat allat pituttoreernerat aappaluttunut tungujortunullu takusinnaavarput immaqa pissaanermut ujartuinermiittoq imaluunniit immikkut soqutigisanani aallaaveqartut. Kisianni Naleqqap ersarissumik taasinnaasaa unaassaaq. Uagut aalajangiisunngussagaluarutta. Qanorlu taanna pisinnaagaluarnerput kisianni uagut aalajangiisunngussagaluarutta kina Danmarkimi statsministerinngussanersoq. Taava Inatsisartuni ilaasortat qinigaasorlu arlaat suleqatigiillutik ujartussavaat qanoq Inatsisartuni suliatsinnut pitsaanerpaamik iluaqutaasinnaava. Soorlu oqareertunga Folketingimi susassaqannginnamik annerusumik. Folketingimi naalagaaffeqarnianngilagut uagut arlaannik aqutsisussamik nunatsinnut. Grønlands Ministeria takutereerpaat 53 kingorna. Taassumalu siorna. Ila nunasiaateqarneq uagut uteqqikkusunnginnatsigu. Taamaammat uagutsinnut pingaarutaarpallaanngilaq kinarpiaanersoq. Kisianni qanoq Inatsisartuni sunniuteqassanersoq aalajangiinissatsinnut. Una eqqaamassagatsigu. Folketingimi nunarput pillugu iliuuseqartoqarsinnaannginnami Inatsisartuniinngippat. Aallaaviupput namminersornermut inatsimmi allaqqasoq Inatsisartut Naalakkersuisullu. Taamaammat taanna taagiga ataqatigiissagassaavoq taanna pissagaluarpat. Neriuppunga nuannissagaluaqaaq tassunga inississagaluarutta pissanganassaagaluaqaarlu. Kisianni taava Inatsisartut ataqatigiissarfigalugit pingaartutut inississaaq. Piffissaq taamaasimmat kattornaraannguaq Katuami sulisut aniseqinammatigut isigilaarpara qungujullugu. Eqqarsarpunga immaqa apeqqutit tassunga killeqartittariaqassagigut. Taavalu uanga immaqa inerniliilaarlunga una tikittussaagakku. Tusaasinnaasara apeqqutit nittartakkamigit ullumikkut apuunneqartut. Kalaallit ulluinnarsiutaat siunissarpullu pingaartinneqarpoq. Oqallinneq annerusoq immaqa pisariaqartinneqarpoq naleraannaanngitsoq oqalliseqatigalugu. Immaqa aamma paasissagaluarpagut taava partiit allat sorusunnersut. Oqariartuuteqartarput namminiilivikkusullutik, naalagaaffinngorusullutik. Pilersaaruteqaratillu. Taava eqqartugaara siusinnerusukkut taava kissaataannaavoq, neriuutaannaavoq. Naleqqamiit uagut peqataarusoqaagut, naaperiaanissarpullu aamma avaqqussinnaanngilarput, soorlu kingullermik naalakkersuisooqataaleratta naaperiaasugut. Naalagaaffinngornissatta ujartornissaa, uagut ujartorsimavarput qanoq sukkanerpaamik pisinnaanersoq. Kisianni naaperiaanitsinni takusinnaasarsi malillugu allaqqanngilaq annerusumik. Aatsaat aamma takutitsiakka naligiisarneri aamma allat ingerlataat aallaavigalugit. Taamaammat Folketingimiuppat, Inatsisartuniippat, kommuniniippat, naaperiaasarneq Naleqqap ingerlattuaannassavaa. Anguniagaq tamatigut tassaalluni ulluinnarsiutit tamatsinnut atuuttut tikisitaaguit, nunaqavissuuguit, pitsaanerpaamik inissinnissaat. Kisianni tamatigut uagutsinnut aallaavigaluta inissiiniarsarisarnissaq, nalimmassaasarnissaq. Qujanarsuaq tamaanga killinniarta, neriuppunga ullut arlaanni aamma sivisunerulaamik taamatut oqallinneq ingerlassinnaajumaaripput, qilanaarivalu aamma qineqqusaalerpata Folketingimut tusarnaarnissaat. Uanga taamaasillunga siulittaasunngorsimasutut Naleqqami kisianni pingaarnertut Inatsisartuni ilaasortatut maani Nuummi siullerpaamik innuttaasunik naapisitsitsinnik aggersimagassi qujanarujussuaq.